Gata bék tatinggai teumpat éh lôn, taéh ateueh teumpat éh lôn, talimbot deungon ija lôn." Saidina Ali geuanggôk, "Gét, ya Rasul." Hana geutanyong Saidina Ali, itamong awaknyan eunteuk watée salok ipike droeneuh hambo lôn kiban ya Rasul, hana geutanyong Saidina Ali. Beda ngon tanyoe Teungku masa darurat militer, iseutôt Sofyan Daud, iyue éh Sofyan Albayuna, kajak lét ma keu ikée hang udeb. Hang udeb. Rupanya Teungku nyan ban sahabat Nabi. Nyan ban sahabat Nabi. Nabi Muhammad ngon sahabat geuh ngon manusia biasa. Dari lawan Nabi Muhammad menjadi kawan. Watée ka lheueh jeuet keu kawan, jeuet keu ajudan, jeuet keu algojo, jeuet keu meulintée, geupeukawen ngon aneuk geuh Tuan Ti Fatimah nyang melahirkan Hasan dan Husein. Hai bék teunginggik goe. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man tala umruhu wa hasuna amaluh." Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qauli. Sadaqallahul azim. Sebagai langkah yang utama dan yang pertama, marilah saban sari sabe-sabe geutanyoe tapujoe sidroe Po teu Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang tiep saat hana tampre sabe-sabe neucurahkan rahmat dan nikmat-Nya keupada geutanyoe mi. Di antara rahmat dan nikmat, sampoe 'oh noe hat mantong geugrak langkah deungon kudrah dan iradah Allah. Seumeuntara ureuëng-ureuëng nyang laén uroe nyoe le nyang ka hana lé geubri keuseumpatan grak langkah ka sakét makét mi. Seulanjutnya, sampoe detik nyoe Allah mantong geubri keuseumpatan keupada geutanyoe abu seukalian tahirup udara seugar. Mantong jeuet tapeuleueh lafah lagée galak kri nyang suka lé geutanyoe, gohlom payah tabayeue lafah nyang mantong gratis geubri di Allah mi. Bila jinoe tajak sama-sama mi tajak bak rumoh sakét umum, tatamong dalam IGD, dalam ruang gawat darurat, na ureuëng syedara geutanyoe nyang ka payah bayeue lafah. Saboh tabong ilikot lafah, ipasoe ngon silang keunoe dalam babah, 1.300.000 ka payah bloe. Tapi tanyoe sampoe malam nyoe mantong geubri nafah di Allah beubaih tapeuleueh hana payah bayeue lom. Nyang geutuntot di Allah Subhanahu wa Ta'ala lafah nyoe beujeuet keu tasbeh. Setiap lafah nyang tapeuteubiet akan geupareksa di Allah singoh, han teureulepas daripada mahkamah Allah. Meunyoe meunan lafah geutanyoe jinoe dalam sijeuem umi tapeuleueh 180 boh lafah, tapeuleueh ngon tatarek. Bila geutanyoe takalkulasi dan takali, tahitong, dalam masa 24 jeuem lafah gratis geubri di Allah 4.320 boh lafah. Nyoe nyang geutuntot di Allah lafah nyoe beujeuet keu lafah tasbeh. Meunyoe Allah ka geutuntot geutanyoe deungon lafah tasbeh, geutanyoe nyang beurhadir bak malam nyang beurbahagia nyoe, na taduek hinoe leubeh kureueng 3 jeuem 4 jeuem teusapo mulai awai sampoe seuleusoe acara. Insya Allah, sebagai saksi dan bukti di hadapan Allah, malaikat akan geupasoe nan droeneuh mi abu dalam buku stambuk malaikat, teumasok lafah-lafah nyang jeuet keu tasbeh. Dan Allah akan geukalon geutanyoe aduen meutuwah bak malam nyoe deungon pandangan gaséh sayang, pandangan rahmat. Jika Allah ka geukalon geutanyoe deungon pandangan rahmat, la yu'azzibuhu ba'dahu abada, Allah han geuseksa geutanyoe mulai donya sampoe troh u akhirat. Miréng nibak nyan salah diiringi beurnada salam. Marilah sama-sama geutanyoe lakée tamohon tameugadée bak Po teu Allah. Heundaknya beuneukirém seureuta neulipat gandakan keupada sidroe panghulée dunia akhirat, panghulée ureuëng Arab dan Ajam, boh até daripada Aminah, gaséh sayang daripada Abdullah, keucintaan ureuëng Arab dan sekitarnya sampoe troh u gampông Cot Barôh nyoe. Maka geutanyoe bak malam nyang beurbahagia nyoe taperingati hari keulahirannya Nabi geutanyoe, yaitu Nabi Muhammad, nyang mati-matian memperjuangkan agama Allah mi bak abad 14 silang teulah lalu di Semenanjung Saudi Arabia, menghayunkan pedang di tangan turun dalam lapangan peperangan. Bahkan Nabi geutanyoe aduen dari tanoh ié droe geuh jiuse lé kafé Quraisy bak geuba agama. Nabi geutanyoe jiuse lé kafé Quraisy. Lheueh neuba agama neupeuesa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manusia bak watée nyan ka meuleukat hati deungon seumbah Lata dan Uzza. Lahirnya Nabi geutanyoe, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Maka geubawa akhlak nyang jeuhet nyan keupada akhlak nyang gét. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Deungon lahé nyan Nabi geutanyoe rahmat seukalian alam. Ngon lahé Nabi geutanyoe lahé lhée boh huköm. Nyang peurtama lahé HAM, hak asasi manusia. Nyang keudua lahé adalah HAB, hak asasi binatang. Maka lheueh lahé Nabi geutanyoe binatang umi ka meuyum. Óh lheueh nyan manusia geuangkat deurajat droeneuh ureuëng inong. Roh masa gohlom lahé Nabi droeneuh hai mi keunoe neungieng hon jangai droeneuh ilée gob ka hék gari geupeugah haba. Droeneuh geuangkat deurajat lé Nabi Muhammad, awai droeneuh mi hanjeuet udeb. Teuma tanyong, "Teungku, meunyoe kamoe hanjeuet udeb, awak droeneuh ho neujak?" Nyan teuk tajaweueb lheueh dakwah. Maka droeneuh hanjeuet udeb bak watée nyan pakon ipoh. Keupeue ipoh Teungku? Kareuna dianggap adalah ureuëng inong peumbawa aéb. Ureuëng inong adalah reundah. Lahé Nabi geuangkat deurajat ureuëng inong, "An-nisa'u ibadul bilad, wa in sulihat sulihatil bilad, wa in fasadat fasadatil bilad." Wanita tiang negara, jikalau baik wanita, baiklah negara. Jikalau hancur rusak binasa wanita, maka hancur binasalah satu negara. Meunyoe meunan, droeneuh ureuëng inong adalah bungong gampông, logo, dan harapan bangsa na di tangan droeneuh ureuëng inong. Hebat that kamoe agam jeuet mi. Meunyoe droeneuh hana beutôi, reuloh kamoe agam. Teungku Imum meukuboh i babah geubaca doa i meulasah. Mazhab punggong geuputôh aneuk meusabah bak geumeuratéb. Meunyoe peurumoh geuh watée uroe keunong ngon bajée partai beukah geutiek hana geutôb ulée, ha keunoe, ha keudeh. Meutumpo kupiah Teungku Imum. Nyoe kon Teungku Imum? Oh, ka geu-ong. Maka, Nabi deungon lahé geuangkat deurajat ureuëng inong. Uroe nyoe geutanyoe ureuëng inong Teungku lheueh geuangkat deurajat le nyang ka meuleubihi. Tanyoe ureuëng inong beda ngon ureuëng agam. Kareuna ureuëng agam adalah peumimpin, tanyoe ureuëng inong adalah rakyat. Maka ureuëng agam adalah imum, geutanyoe ureuëng inong adalah makmum. Tapi uroe nyoe takalon hampir seutara ka ipeugét lé neugara. Ureuëng agam meu'en bola, ureuëng inong na nyang ka meu'en bola sit uroe nyoe. Na nyang salah sipak sigoe-goe, rum sipak bola-bola ngon. Ureuëng agam meu'en poli, aneuk inong pih meu'en poli. Aneuk agam meu'en poli, bola i ateueh ipoh, aneuk inong bola i miyueb, rhot. Maka nyan kon pakaian droe teuh. Maka walaupun geutanyoe deungon seutara, teutapi tidak setara pada huköm. Artinya, geutanyoe geubri keubebasan ureuëng inong ngon lahé Nabi Muhammad teurangkat hak droeneuh mi. Maka beugét neujaga harkat martabat marwah ureuëng droeneuh ureuëng inong. Nabi geutanyoe geupeulahé di Allah nyang taperingati bak malam nyoe. Iuse lé kafé Quraisy aduen seukalian. Nabi geutanyoe diuse. Tieb uroe, tieb watée, tieb jeuem, bahkan troh bak buleuen. Meutamah-tamah laju ureuëng meuiman keupada Allah Taala. Kureueng laju-laju ureuëng seumbah Lata dan Uzza patong beurhala. Dikala bak watée nyan, kafé Quraisy ipeugét rapat meundadak. Teungoh malam rapat meundadak nyang bahwa isi rapat Muhammad hanjeuet tabiarkan. Meunyoe tabiarkan jih adalah dijelekkan, disepelekan, dihancurkan Tuhan seumbahan tanyoe. Meunyoe meunan Muhammad harôh tapeuhabéh. Kiban meunurot gata? Iseuôt di dalam rapat, meunurot lôn Muhammad tapoh beumaté ju keudeh. Iseuôt lé awak likot sidroe teuk, "Oh, meunyoe untuk poh Muhammad bak watée nyoe hase pih teulingkeue manyét Abu Taleb." Maka Abu Taleb adalah benteng. Hai jeuet beurangkaho. Meunyoe meunan kiban cit cara, hom cara drob ilée inoe. Nyang pokok jih soe nyang teumé Muhammad nyang bahwa tabi hadiah ikheun lé raja bak watée nyan, lé kafé Quraisy. Maka ipeugét seupanduk siôn itipék bak bintéh Ka'bah Baitullah mi. Deungon isi seupanduk, barang siapa mampu menangkap Muhammad hidup atau matinya, terpenggal kepalanya, maka hadiahnya adalah berhak mendapatkan dari kami 100 ekor unta. Bak watée nyan hana moto, kendaraan adalah unta, hai mi. Adak bahasa geutanyoe jinoe meunyoe 100 boh unta, hadiah 100 boh moto Avanza. Mandum ureuëng baca cukôp raya hadiah. Rupa jih na kafé Quraisy sidroe, nyang nan jih adalah Surakah. Beutôi-beutôi Surakah ilée pap nyan. Teukalon seupanduk, oh ma, 100 boh unta. Ibeudôh icok unta jih ibalap, teungku, ibalap lipéh. Na ikalon Nabi Muhammad beuklam ka geuteubiet ngon Abu Bakar teungoh malam peurintah Allah untuk berhijrah. "Muhammad, beurangkat gata Muhammad, awak nyoe ineuk peuhabéh gata. Nabi Muhammad di teungoh malam gelap gulita geubeurangkat geuhijrah mi demi untuk geupeutheun agama. Geubeurangkat geuhijrah. Geubeudôh geubeurangkat dua ngon Abu Bakar, geukheun bak Saidina Ali, "Ali, lôn keumeuk beurangkat. Lôn jak hijrah, Ali, lôn hanjeuet lé tinggai disinoe, Ali." "Gét, ya Rasul." "Meunyoe meunan, Ali, gata bék tatinggai teumpat éh lôn, taéh ateueh teumpat éh lôn, talimbot deungon ija lôn." Saidina Ali geuanggôk, "Gét, ya Rasul." Hana geutanyong Saidina Ali, itamong awaknyan eunteuk watée salop ipike droeneuh hambo lôn kiban, ya Rasul. Hana geutanyong Saidina Ali. Beda ngon tanyoe teungku masa darurat militer, iseutôt Sofyan Daud, iyue éh Sofyan Albayuna, kajak lét ma keu ikée hang udeb. Hang udeb. Rupanya teungku nyan ban sahabat Nabi. Nyan ban sahabat Nabi. Nabi Muhammad ngon sahabat geuh ngon manusia biasa. Dari lawan Nabi Muhammad menjadi kawan. Watée ka lheueh jeuet keu kawan, jeuet keu ajudan, jeuet keu algojo, jeuet keu meulintée, geupeukawen ngon aneuëk Tuan Ti Fatimah nyang melahirkan Hasan dan Seuôt hai bék teunginggik goe. Hasan dan Husein. Nyoe ban Nabi Muhammad. Dari lawan menjadi kawan jeuet keu meulintée. Tanyoe geuchik meunan chik ukeue tasoe nyang meunang di antara ureuëng droeneuh. Bék dari kawan jeuet keu lawan. Kiban cit dari lawan menjadi kawan. Ka lheueh geupeugah bunoe lé Teungku Camat bunoe, ka lheueh geupeugah lé Pak Camat nyang bahwa hinoe alhamdulillah keu ukeue deungon peuet droe nyan hadir calon geuchik, berarti na perkembangan keu ukeue untuk keu maju. Nyang bék na perkembangan untuk mupakat ceumeucue. Oh, ka calon geuchik. Nyoe bék ilhab droe nan teuk teumpom kée lam kulah. Neumaklum laju ureuëng hék, malam baroesa ipat i Abdia lôn woe poh 12 uroe tumboh. Malam baroe rupa jih lôn mi lôn kalon jadwal di Masjid Gampông Mutia, Kota Langsa. Maka panitia lôn lakée meuáh bunoe lôn teulat bacut bunoe. Karena jauh that-that peurjalanan, 40 jeuem leubeh lam 3 uroe nyoe. Salah teurimong jadwal, roh meuteurimong ujong jih saboh, ujong jih saboh, rab malam sa, ku karab payah samadiyah. Bukai lé mi, malam nyoe hana treb dakwah, tapeugah haba meusiat mantong, insya Allah. Enteuk laén-laén kali talanjutkan lom. Peue poh tapiôh malam nyoe mi? Poh 3, ka ék kah? Ka pike gob radio. Boka. Meunyoe meunan Saidina Ali oke-oke saja. Beudôh Saidina Ali geuéh, geutarek ija limbot. Kafé ka ikeupông teungoh malam nyan. Malaikat Jibril turun tangan. "Muhammad, salam Allah atasmu, wahai Muhammad. Genggam segenggam pasir ataupun tanah." Sipreuk. Teungeut ubena awaknyan mandum. Han deuh ikalon Nabi. Teuh han deuh ikalon Nabi, beudôh Nabi geutanyoe Nabi Muhammad deungon Abu Bakar, beudôh neubeurangkat. Ho neubeurangkat? U guha, u guha uleue droeneuh. U guha Sur. Culok lam guha tu. U guha Sur. Berjalan di waktu malam, bersembunyi di waktu hari, demi untuk menghindari daripada kejaran kafé Quraisy. Rupanya bai tamong kafé Quraisy, jitrom pintoe, guru dhum jitrom pintoe. "Mana Muhammad?" bai ikheun. Saidina Ali meutat-tat geuh. Ikheun lé ngon lé, "Itu Muhammad." Plak isalop. "Bukan. Ini casing lain." "Mana Muhammad?" Geutôi Saidina Ali. "Om." "Peue om? Kah peubuet hinoe?" "Kueh." "Ma hana ka eu?" "Teungeut." "Ma idroe hana na eu, Bos?" "Lôn pih teungeut," ikheun. Sama-sama teungeut. Beudôh beurangkat. Rupanya kafé Quraisy watée iseutôt Nabi Muhammad iteumé Saidina Ali hana ipoh. Hana ipoh, kon lagée karu bak tanyoe baroesa. Iseutôt yah, hana iteumé yah icok aneuëk. Hana aneuëk kosong rumoh, mamanok siam iba bak Kapolsek. Oh, paléh kai. Nyan kon cerita hinoe, bék salah. Cerita bak gob, keujadian di kecamatan nyoe. Beudôh awaknyan cok guda teungku beurangkat. Jak seutôt. Surakah ka lheueh ibaca ideh, soe nyang rumpok 100 boh unta hadiah. Ibeudôh Surakah teungku jibeurangkat teuk. Na ikalon dua droe ureuëng keudeh meunuju arah Guha Sur. Rupa jih watée ka lheueh ikalon dari jiôh, ka pasti jih Muhammad ngon Abu Bakar. Abu Bakar ilikot geuduek, Abu Bakar geuthon ureuëng. Lagée bang baka lawét nyoe siyoe keu burông hanjeuet woe rumoh. Geuthon Abu Bakar. Na ureuëng lét di likot keuceudeuet, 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 keuceudeuet. Seurakah lam até 100 boh panda, 100 boh panda, 100 boh unta, 100 boh unta. Rupa jih teunyata teungku rab malam sa jih. Ban troh keunan rab isut peudeueng. Watée ineuk tak, Allah peurintahkan bak malaikat Jibril, "Jibril, kuak tanoh supaya keundaraan jih mangat ilop aki dua boh dalam tanoh." Teunyata Surakah adalah teusungkur keu dalam tanah mi. Jilop fa unta Surakah. Akhé buet, ibeudôh Surakah, ibot peudeueng, ibot jaroe, "Muhammad, Muhammad, kadong, kadong." Abu Bakar geuyue likot, geucukéh Nabi Muhammad, "Ya Rasul, na awak reubah i likot, ka meupunjot i lam tanoh, hana isok helom lom neueu, ka keunong ulée-ulée." Bak kalon, peue geukheun Nabi Muhammad, "Abu Bakar, tugas geutanyoe adalah untuk bersembunyi demi untuk agama adalah teudong di ateueh peurmukaan bumoe." Nyan, Teungku, rupa jih tugaih geutanyoe, Teungku, meunyoe memang beutôi-beutôi taneuk ba agama Allah Taala demi untuk agama, bék peureumeun ureuëng nyang i likot peusoalan, ubena peusoalan, geutanyoe teutap tugas droe demi teulaksana. Tanyoe jeuet keu Teungku Imum, bék ikheun lé rakyat, "Peue Teungku Imum, meulampu tan hui meulasah, tacok kasumpom lam kula keudeh," ikheun. Bék tapeureumeun tanyoe Teungku Imum, buet droe teulaju, tugaih droe teuh. Tanyoe geuchik meunan cit. Hai geuchik watée kampanye baroe nyan nyang kon ié bandum lôhop, nyang kon lôn bandum gob, watée lheueh tapiléh, jeuet keu bui. Watée ikheun, nyan bék tapeureumeun. Nabi Muhammad hana geupeureumeun peusoalan laén demi untuk teudong agama. Sambong lawan laén, keh hana kucop, gobnyan kah tukang cop, cok li, ikheun. Teuôt sidroe teuk ka beutôi tika baroe nyan ka kuteupue gobnyan. Hai, rumoh meurumpok dua boh lam gampông ka adoe ma geujok. Nyan bék neupeureumeun Pak Geuchik, meuhan malam nyoe laju kucue nan, neuyue cue Pak Camat bék jadeh ék meunyoe hana panyang ôn punyueng. Nyai lôn pih hireuen kulawét nyoe, bak lôn ideh limong droe calon geuchik. Hina padub? Peue na? Tamah malam nyoe sidroe teuk, empat sehat lima sempurna. Tamah. Beulôi jih geuchik aju dalam gampông. Beulôi ngat le keulompok. Tée le keulompok ka mangat, tée tameu'en batée ka seb ngon. Dua uroe teuk Teungku ka jeuet meu'en batée lam gampông, dang-dang seumayang Isya péh batée lé. Hai tinggong-tinggong geutanyoe i meulasah sabab kan hana bayeue-bayeue péng, nyang bak keudè kupi bayeue-bayeue ie kan. Bayeue-bayeue ie, tinggong-tinggong. Ya, uroe teuk ka jeuet olahraga, meu'en batée, meu'en ontrup, meu'en ham, meu'en joker, dompet sa, ukeue ka jeuet nyoe. Ka bidang olahraga, nyoe tapeugah olahraga lam gampông singoh na satu olahraga nyang meu'en judi. Ha, meu'en judi, soe-soe nyang reuncana meu'en judi, meu'en judi. Taikot tanyoe Teungku Imum, insya Allah, soe teungoh meunang kadang peureuté teungku-teungku göt doa mustajab. Taikot sit tanyoe peue nyang ipeugöt. Ya lawét nyoe lheueh peue nak peugöt, wallahu a'lam. Terus menuju Nabi geutanyoe Nabi Muhammad hana neudong. Kali keudua Teungku, itarek lom phai bak watée nyan keundaraan Surakah. Lewat kira-kira hana jiôh lé ineuk tak Nabi, itarek lom peudeueng. Rab imat peudeueng, peurintah Allah bak malaikat Jibril, "Jibril, buka tanoh mangat ilop keundaraan Surakah." Han ubah jih deungon sigoe. Rab Teungku, meuteuha tanoh, pluk, ilop aki unta lam tanoh. Ibeudôh Surakah kali nyang keutiga, "Muhammad, Muhammad, Muhammad, Muhammad. Nyoe ka meuubah pikeran keu Muhammad kon lé lagée awai. Kadong ilée, kadong ilée, kadong ilée." Abu Bakar geungieng likot, "Ya Rasul, ipeugah ka meuubah pikeran ni. Tadong ilée." Geudong Nabi Muhammad. Troh Surakah i sampéng Teungku, "Ya Rasul, ya Muhammad, reuncana keuneuk poh gata Muhammad bunoe i likot, lhée goe reubah ilop aki unta lôn dalam tanoh. Nyoe lôn Muhammad ka beurubah pikeranku. Rupa jih agama gata nyang beutôi Muhammad. Agama awak nyoe nyang ba lé Abu Lahab nyan hana beutôi Muhammad. Ka peuucab lôn Muhammad, lôn ka sadar Muhammad. Lhée goe kuuji keuneuk poh gata Muhammad, han beurhasil meusigoe Muhammad. Lôn ka insaf Muhammad." Nyan neukalon Surakah, lhée goe gagal ineuk peubuet maksiet han beurhasil, insaf. Itanyoe teubiet-teubiet tamong lam UGD, lheueh puléh meuteue paléh hana seumayang lom. Soe goe ngon Surakah tanyoe? Nyang tasakét bék tanyong keudeh. Astagfirullahalazim. Ka meuratéb-ratéb keu lé ngon. Nah, hai ka meuratéb la ilaha illallah. La ilaha illallah. Ngucap watée sakét, meuratéb watée gumpa, seumayang wajéb uroe Jumaat, seumayang sunat uroe raya. Alah hai babi titir, bui tugot. Karab maté, meukon tacok tanoh Teungku Imum, taculok lam babah, lagée lam babah Fir'aun jameun. Nya, nyoe dakwah tieb uroe, tieb malam lam gampông rab hana pre-pre, ureuëng mubah. Lam sigoe peuduek dakwah, meudua goe tan, meudua droe tan mubah ureuëng. Keu bukti malam baroe seumayang jamaah Maghrib hinoe na tujoh droe. Lheueh dakwah malam singoh tinggai Teungku Imum tinggai ngon tuha peuet. Hana lé bak ka lheueh dakwah, ka sempurna agama geupeugah. Tanyong keu hana seumayang, beda dan peugah haba Teungku Imum, lakum dinukum waliyadin. Tataneuk poh, la ikraha fiddin. Carông ya awaknyan. Buka. Ternyata Nabi Muhammad berjalan. Neuteubiet dalam Guha Sur Nabi Muhammad, ho na menuju neuhijrah mi. Neupiôh u Quba. Watée troh u Quba, lhée uroe lhée malam Nabi Muhammad geubangon Masjid Quba. Nabi Muhammad troh neukeunan neubangon Masjid Quba. Pakon neubangon Masjid Quba? Karena logo bentuk persatuan dan kesatuan umat Islam adalah sangat kong bila na i dalam masjid. Nyang keujeuet sidroe-droe ureuëng agam mi, sidroe-droe ureuëng agam mandum meutuwah. Geuyue ék saksi jih beriman, andai na jak seumayang Jumat. Nyoe deungoe beugét nyang muda-muda, bék pura-pura klo. Halo. Meunyoe na jak bak Jumat, uroe Jumat, nyan teukeudi meuninggai. Geudong Teungku Imum ikeue, geukheun nyoe keuh nyoe ureuëng Islam, nyoe taseuôt. Nyoe keuh nyoe ureuëng beriman, nyoe taseuôt. Pakon geuyue ék saksi na ijak bak Jumat. Tapi bila hana ijak seumayang Maghrib u meulasah, hana ijak seumayang Isya u dayah, nyoe hana jianggap ureuëng nyan hana beriman. Pakon? Karena jeuet seumbahyang di rumoh. Sementara seumayang Jumat hana jeuet seumayang di rumoh. Bék na reuncana seumayang Jumat seumayang di rumoh. Tanyoe khatib, enteuk peurumoh tukang azan, aneuëk teukeubeuleue, han sah inan. Nyan, meunyoe meunan tanyoe, barô geukira geutanyoe ureuëng beriman nyang agam beuna tajak u masjid ka. Hana treb keumudian Nabi Muhammad lhée uroe lhée malam lheueh neupeugét Masjid Quba mi. Lalu neuhijrah Nabi geutanyoe Nabi Muhammad keudeh u kota Madinah. Nabi geutanyoe ka didamba-dambakan lé peunduduek Madinah. Awak Madinah ka jiteuoh ciri-ciri Nabi, tapi gohlom jikalon. Saban lagée tanyoe si Abu, cuma hana lahé seupaseu ngon Nabi Muhammad sagai. Awaknyan kana, Nabi Muhammad kana, teutapi hana jikalon Nabi Muhammad, merindukan. Maka tadeungoe bak aneuëk-aneuëk miet Madinah inan teungoh ijak-jak bahasa geutanyoe ikheun. Tuboh di Nabi beujroh that seudang, raya umat nyang keumang u dada, takue panyang nadum geularek, gigoe neuh lintek nadum meujangka, sapai neuh bulat nadum teurawot, aneuëk jaroe cut nadum teuupa, kulét neuh putéh meujampu mirah, siulah-ulah buleuen purnama. Ituri lé awaknyan Nabi, rot ibaca-baca, rot ureuëng-ureuëng peugah bak watée nyan. Sama lagée tanyoe sijinoe Abu. Maka Nabi mi tuboh geuh agak seudang, hana raya that, hana ubeuet that. Raya u manyang agak keumang u dada. Teupeugah raya u manyang keumang u dada, bék neupike droe Nabi lagée King Kong, kon. Lagak, sibarangkasoe nyang ikalon tuboh Nabi, semua manusia ingin memeluknya. Pakon ubena manusia watée ikalon tuboh Nabi merindukan ingin memeluknya? Karena iteubiet reuôh Nabi aduen seukalian, bée kasturi. Iteubiet reuôh tanyoe mi ngon lakoe teuh, bée hanyi. Bak tanyoe umat Nabi. Nabi Muhammad ôk gagak ikal bacut, hana teulalu meugeulumbang, hana teulalu teupat. Nyoe bahasa geutanyoe ôk Nabi patah manyam. Ôk tanyoe patah manyam cit, bak gutée meuteurangam. Beda tanyoe. Oleh nyan takue Nabi agak lagée geularek, gigoe Nabi lintek lagée meujangka, sare igoe Nabi, kon lagée igoe tanyoe, sineuk ukeue pok likot lagée Yamaha. Nyan Nabi Muhammad. Oleh nyan sapai Nabi bulat lagée teurawot, aneuëk jaroe cut lagée teuupa, hana meugatok-gatok lagée tanyoe, lagée teubée musém keunong that. Nyan. Oleh nyan Nabi kulét geuputéh meujampu mirah, seolah-olah watée takalon lagée lam reumbang-reumbang bulan purnama. Nyan mi. Kulét Nabi putéh meujampu ngon mirah, seolah-olah buleuen purnama. Ci tunyok jaroe lam kawan, nyang na lakoe kulét putéh meujampu mirah. Ci. Halo. Halo, hana meusidroe. Meunyoe na lakoe droen kubi hadiah malam nyoe 1 juta seuteulah potong pajak 100%. Ha? Hana lé hadiah, ha? Ha. Pat abi beurangkaho manjik utak tajak. Ka. Idong ubena aneuk Madinah mandum. Rupa jih Nabi geutanyoe Nabi Muhammad sigohlom troh u Madinah ka grah geuh, jiôh that peurjalanan hana beukal. Ka deuk geuh bak watée nyan, geukheun bak Abu Bakar, "Ya Abu Bakar, carilah rumah terdekat. Siapa tahu mereka bisa membantu kita, memberikan seteguk air saja untuk kita. Ataupun jeuet talakée dua aneuk-aneuk kurma untuk bertahan di dalam perjalanan." Seuôt Abu Bakar, "Ya Rasul, sampai sampéng nyan na rumoh saboh. Oh, inan tapiôh," geukheun. Beudôh piôh teuh Nabi Muhammad hinan, tok-tok pintoe lé Abu Bakar. "Assalamualaikum." Geutamong ureuëng dari hideh geuteubiet u luwa, ban geukalon ka dua droe ureuëng. Gobnyan pih hana geuturi nyan Nabi Muhammad ngon Abu Bakar. Peue na pakat? Neubantu kamoe bacut neubi ié, bacut meusaboh glah, ada bahasa geutanyoe meusaboh teugok. Kamoe peurjalanan cukôp jiôh, kamoe ureuëng musafir bandua. Neubi aneuk kurma meudua aneuk lhée aneuk. Kamoe hana beukal sajan. Geuseuôt ureuëng po rumoh nyan. Ha, hana geukheun Abu Bakar, hana geuturi. Hai apa? Iron lakée aneuk kurma lhée aneuk, i gob 3 buleuen ka geuthon duek. Iron lakée ié, susu, susu kaméng. Saboh glah, ipat kaméng lôn, ka kusadeue lagée tangen rot binéh jih ipat ka duek ié, ka lagée triplek. Na kaméng saboh sampéng rumoh. Geujak Nabi Muhammad meugeukalon teuk kaméng nyan teungku ka lipéh lagée triplek teungku, tinggai tapasang ensel sagai jeuet keu pintoe. Teukalon kaméng di kaméng nyan pih hana ék meujibot ulée, padahai Nabi keue, tapi han ék bot ulée. Geugusuek kaméng, watée lheueh geugusuek kaméng, geubaca bismillah, geumat bak susu kaméng teungku. Watée geumat bak susu kaméng hai mi, lagée meupakék remot keumbong di kaméng, prot, prot. Punoh susu dalam tinoh. Ilôn pih hireuen kubak ukalon. Hai ukalon seujarah, pane lôn hinan tajang kaméng. Geukheun geugoe. Nya, ka. Rupa jih teungku, geukheun bak Abu Bakar, "Abu Bakar, lakée ember peuriuk di dalam." Geulakée, geucok, geuboh ié susu nyan. Geujok keu ureuëng po rumoh. Geukheun lé ureuëng po rumoh, "Oh, oh, ini susu, bukan SGM Explore, bukan tiga sapi." Geujak jingeuk kaméng. Aduh! Bebe boh u nyoe di itimoh dua boh hai mi. Bebe noe hana payah pakai silikon. Ada kalon, "Ya Allah, nyoe berarti bukan orang biasa yang hadir, pasti orang luar biasa." Nyang keu po rumoh barô meuri teungku watée lahé mukjizat Nabi. Kaméng teungku, iteubiet susu. Ah. Teukalon kaméng ka sehat, awai meusadeue kaméng. Tinggai tatuléh i ateueh bak idong kaméng sagai, "Kaméng hidup segan, mati tak mau." Nyang uroe nyan teungku ka sehat kaméng teungku. Lagée ban lheueh jieb kuku Bima double susu meudeh ka idong, ka itumpang keu ieng. Hebat that ka kaméng nyan teungku, geutak jai. Ié cere-cere, cere-cere, cere-cere. Lagée tabuka kran teungku geutak jai susu. Ka keuh geujieb lé Nabi tanyoe Nabi Muhammad, geujok keu ureuëng po. Na keuleubihan geupiôh Nabi, seulanjutnya geubeudôh geubeurangkat. Sira geujak Nabi tanyoe Nabi Muhammad, na peunduduk Madinah nyang sedang menunggu-menunggu. Harapan mereka akan berjumpa dengan Nabi Muhammad. Geuék teuk bak saboh meunara gobnyan, tanpa geurasa deuh geukalon na ureuëng jak dua droe ngon unta. Watée na geukalon keudeh, geupike-pike, badan Nabi Muhammad hana that rayeuk, hana that ubeuet, seudang-seudang. Óh lheueh nyan kulét putéh meujampu mirah, óh lheueh nyan ôk ikal, hana that tupat, hana that keuriténg, sang ka nyoe jih. Watée sang ka nyoe jih, watée nyan geuék ateueh meunara geupeugah teuk peungumuman mi, "Peungumuman! Nyang geutanyoe tunggu-tunggu seukian lama, nyang geutanyoe damba-dambakan, nyang seuring geutanyoe meuseulaweuet, Muhammad bin Abdillah, rasanya sudah sampai ke tempat kita. Mereka sudah ada di perbatasan." Ubena ureuëng berbondong-bondong mandum meusapat hai mi. Meusapat ureuëng inong, meusapat ureuëng agam, meusapat aneuëk muda, meusapat ureuëng tuha, meusapat aneuëk miet, ba drum band rebana sasaboh sapo dong seumbari meununggu keudatangan Nabi Muhammad. Di ureuëng sampéng nyan pih Teungku rot binéh jalan lagée nyoe ka geupeungui rumoh bak watée nyan. Geuneuk yue piôh Nabi Muhammad, geuneuk yue dom hinan simalam. Geukheun ikak nyan bak lakoe geuh, "Hai bang, hai bang, neucok peujampôh, ngat tasampôh jeulabah. Muhammad ka trôh, kama nyan saboh eunteuk hinan tayue éh Nabi Muhammad ngat beureukat rumoh geutanyoe." I sampéng rumoh jéh pih lagée nyan, i gobnyan pih Teungku ka geucop gorden barô Teungku. Óh lheueh nyan i gobnyan pih Teungku ka geupeusiapkan makanan dumpu sigala macam. Pintoe teuhah mandum rumoh ureuëng Madinah bak watée nyan, mendambakan supaya Nabi geutanyoe geutamong, Nabi geutanyoe geutamong dalam salah saboh rumoh ureuëng nyan. Ka keuh bak watée nyan, ban trôh Nabi geutanyoe Nabi Muhammad, geubri saleuem, "Assalamualaikum, wahai penduduk Madinah." Seuôt saleuem ramé-ramé. Ubena ureuëng meulambaikan tangan, "Ya Rasul! Ya Rasul! Neupiôh bak kamoe, ya Rasul!" Blah deh pih lagée nyan, "Ya Rasulullah, neupiôh bak kamoe. Lôn na dua boh kama rumoh. Kuéh lôn saboh, neuéh droen saboh." Seuôt blah deh pih lagée nyan, "Ya Rasul, neupiôh bak lôn, adak basa geutanyoe, ka lheueh lôn tagun bu, kuéh-kuéh leungkap, adée-adée kak nah pih na." Aléh pajan geujak kak nah keudeh hom geujak madée. Mandum-mandum ingin Nabi Muhammad beusinggah i rumoh nyan untuk tueng beureukat. Nyan meunan. Rupa jih Nabi Muhammad meusikrek hana geuseuôt. Pakon hana geuseuôt Nabi Muhammad? Karena hana peurintah patoh Nabi Muhammad untuk piôh bak watée nyan. Sembari mereka-mereka melantunkan syair-syair. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع. Telah terbit bulan purnama atas kami dari Saniyatul Wada. Preh jamé sunat kheun tala'al badru alaina, telah datang bulan purnama atas kami. Keuh tanyoe mi keunan teuh tapeukawen aneuk dara teuh. Keunan uroe pesta taundang ureuëng meudike syèh-syèh nyan. Watée karab-karab linto eunteuk geupeupayong ngon payong kuneng ikeue nyan keunan ikheun lewat mida laén. Tala'al badru alaina. Telah datang bulan purnama atas kami. Ija linto. Walaupun tanyoe lheueh takheun, "Tala'al badru alaina," telah datang bulan purnama atas kami. Na troh linto, ka kon bulan purnama, ka bulan gerhana, itam lagée lapikeue. Sunat sikheun. Nyan, puji-pujian. Bandum reuncana yue piôh bak watée nyan, teunyata Allah Taala neukirém haba meulalui lewat malaikat Jibril, "Muhammad, salam Allah atasmu, wahai Muhammad. Peurintah Allah, wahai Muhammad." Keusimpulan gata pat tapiôh Muhammad, pat nyang ipiôh iduek unta nyang keuhinan gata piôh. Nabi Muhammad barô geupeugah haba, "Wahai peunduduek nanggroe Madinah, pakon hana lôn seuôt, hana lôn pakoe su ureuëng gata bunoe tayue piôh bandum-bandum? Sebenarnya lôn sangat merindukan kalian juga. Karena nanggroe laén ka abéh lôn tamong teumasok Taif, teumasok u Taif, irham lôn beukah-beukah ulée. Hai tueng lôn, tapi gata keunoe tapeusiapkan teumpat deumi untuk kamoe untuk berhijrah. Seubeutôi jih lôn rata rumoh ingin lôn jak meujamé. Kon han lôn tamong bak rumoh droeneuh ureuëng kaya, kok weueh até eunteuk rumoh ureuëng gasien. Kon han lôn tamong bak rumoh ureuëng biasa, kok weueh até aneuëk yatim lôn tamong keunan. Uroe nyoe keusimpulan jih adalah na bak unta. Pat nyang idong unta, nyang keuhinan lôn piôh." Ureuëng bak watée nyan mi hana lé ngieng ateueh Nabi Muhammad kareuna keusimpulan bak unta. Ka ingieng ateueh unta mandum-mandum. Di unta pih bék tatanyong Teungku, unta barô cot. Kareuna ramé ureuëng ngieng, ka keumeucot-cot ateueh watée jak meunoe. Carông si unta watée nyan, nyang keujeuet na peuwakilan unta-unta lawét nyoe hinoe lam donya. Teunyata ipiôh bak saboh rumoh. Begitu ipiôh bak saboh rumoh Teungku, rumoh nyan hinan bak beuntuk rumoh Nabi Muhammad bak saboh lapangan, meuphop iduek hinan unta. Geutreun Nabi Muhammad. Watée lheueh geutreun Nabi Muhammad hinan neutanyong, "Soe lampôh nyoe nyang bak lôn duek nyoe, nyang bak ipiôh unta?" Seuôt dua droe aneuëk yatim, daroe sigoe pageue mi ideh ka imumat bak jeuneurop. "Ya Rasul, ata lôn nyan nyang Rasul, ata geukeubah lé ayah." "Ayah teuh ho?" geutanyong lé Nabi. "Ya Rasul, ayah lôn hana lé, ka meuninggai di dalam prang fisabilillah." "Berarti gata aneuëk yatim?" "Nyo." "Teuma, ya Rasul, nyan tanoh nyan kamoe bi keu droeneuh, ya Rasul." Ikheun lé aneuk yatim nyan, "Tanoh nyan kamoe bi keu droeneuh, ya Rasul." Karena Nabi Muhammad ata aneuk yatim, geujaweueb, "Walau gata tabi keu lôn, walau gata rela teuh dan rida keupada lôn, tapi lôn lakée meu'ah, wahai aneuk yatim meutuwah, lôn hana jeuet lôn tueng ata gata, lôn bloe mantong sayang tanoh gata." Nyan eu Nabi Muhammad mi. Ata aneuk yatim jangankan geucok, ibi han geutueng. Beda icok barôh nyoe, ata aneuk yatim iseukuet mandum abéh. Nyan neukalon Nabi Muhammad. Ternyata Nabi Muhammad keuringat belum kering bak watée nyan. Hék geugohlom puléh, lafah gohlom stabil. Treun peurintah Allah, "Muhammad, nyan keuh bak taduek nyan gata Muhammad, hinan teumpat gata nyang paleng teurakhir Muhammad. Kubu gata hinan Muhammad." Weueh that até Nabi Muhammad teungoh geuhijrah, ternyata keusimpulan SK hinan Nabi Muhammad geuturunkan di Allah Taala. Tapi hai mi meutuwah, keunoe neungieng bèk jangak ho laén. Hai, bak watée nyan Nabi Muhammad geumeudoa sikrek, cit deungoe beugöt doa Nabi Muhammad, putra geumeudoa. Ha, geumeudoa, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Nabi droen nyang peurtama, ya Allah, neuciptakan neupeutreun keunoe u donya Nabi Adam. Beliau neuciptakan hideh di langét manyang dalam syeuruga, neukeubah tuboh jasad jeunazah inoe i bumoe. Lôn, ya Allah, bèk neupeugöt lagée Nabi Adam, neupeulahé hinoe i bumoe, neukeubah jasad keudeh u ateueh. Bèk, ya Allah, sayang that umat lôn akhé donya nyang hana sigoe lahé ngon lôn, hai teumé kalon lôn, mereka bergembira setiap tahun merayakan kelahiran lôn, berselawat mereka, tapi awaknyan tuboh lôn hana itupat. Ka hana sigoe udeb deungon lôn, beuitupat bak toh kubu ku mantong." Geutueng di Allah Teungku. Nyang keujeuet geupeugah Nabi, "Man dzara fi qabrihi wajaba syafa'alahu syafaati." Hi barangkasoe jak ziarah kubu lôn geupeugah, wajéb lôn bi syafaat keu jih teungoh di Yaumil Mahsyar, kheun Nabi. Tameulakée bak Allah Subhanahu wa Taala, neubi ya Allah, kamoe nyang na hadir di sinoe bandum ya Allah, keuluwarga kamoe ya Allah, beutroh kamoe langkah ya Allah, keudeh bak kubu Nabi kamoe nyang paleng teucinta Nabi Muhammad. Amin. Beudôh éh bèk teulat cit, meuha han troh. Bèk teuôt-teuôt, amin, beutroh bak Nabi. Beudôh éh poh 7 beungoh, poh 7 seupôt. Hana beudôh-beudôh. Sigoe-goe sikai bloe kaphan-kaphan lé peurumoh teuka ipeuduek i sampéng, peue jadèh udeb peue maté. Nyan, maka layaklah geutanyoe taperingati Maulid Nabi bak malam nyoe deungon bergembira teubersama nyang ka taduek-duek nyang lagée nyoe rupa. Selanjutnya, takzim yang mulia dan yang terhormat kepada Teungku Geuchik Gampông beserta PJ, selanjutnya yang mulia dan yang terhormat kepada calon-calon geuchik nyang padub uroe teuk geupeugah lé Pak Camat bunoe nyang bahwa akan geuadakan pesta demokrasi untuk piléh peumimpin geutanyoe. Selanjutnya yang mulia dan yang terhormat kepada tuha peuet, tuha lapan, tokoh adat, sapeue pakat, ureuëng peuteupat, meunyoe na ureuëng paki-paki lam desa. Selanjutnya yang mulia dan yang terhormat Pak Muspika ataupun yang mewakilinya Bapak Camat, terima kasih telah hadir bak malam nyoe bersama kamoe juga di sinoe. Selanjutnya yang mulia dan yang terhormat operator sound system beserta rombongannya, mereka adalah jak pasang watée hana lom tajak geutanyoe u meulasah, iwoe awaknyan ikot barang teungku, watée leupah tawoe geutanyoe tinggai sidroe hinoe lam ujeuen, mereka juga ikut andil. Teuôt sidroe ureuëng man ureuëng son teungku kon ka tasewa son. Teuma walaupun ka tasewa son meunyo ata ureuëng nyan mi kamoe hana mampu untuk meupeugah haba hinoe dit noe le droe, apalagi cukup jiôh ureuëng. Meunyoe tapeugah lagée nyan teungku kareuna son tapeusewa bah meunan keudeh ka jrai hana peue-peue adak lam ujeuen raya, sama si lagée tapeugah taneuk jak u tanoh suci teungku. Ilôn kon kubayeue tiket peusawat. Ikheun lé awak peusawat, neumeulangue mantong rot non teungoh kaju keudeh eunteuk bèk ék peusawat. Adak tabayeue fasilitas wasilah tanyoe ibadat rayeuk manfaat terhadap ureuëng nyan, nyan beumuphom bèk teungiek-ngiek lagée seumiak yue tutoe sabe. Bèk hana meupuet-puet trom lé miet-miet gob. Ha, beumuphom bacut sama menghargai. Nah, nyan kon cerita hinoe lôn peugah, cerita bak gob, kejadian hinoe. Nyoe ilôn lôn teupeue malam nyoe, geupike lôn kiban bungong kon ikeue geupeuduek ilikot. Meunyoe kupeuduek ikeue, meunyoe geuglueng, abéh péng desa nyoe payah bayeue. Geupeuduek ilikot, pat bungong dum, pat neukalon bungong dum kok le. Pat nyoe, nyoe boh pép-pép okon kah? Pike su-su bunoe kaméng hideh. Lagak dah bungong dum. Nyoe yak puwoe tagob eunteuk bèk ikab i kaméng payah bayeue nyoe. Nyoe hana itanggong lé BPJS nyoe. Ama, nampak ka layé ladôm nyoe janda bolong sang. Nampak iyup ka teusut-seusut lidah mertua. Mertua lagée nyoe, titi mete lidah geuh. Boka. Selanjutnya yang mulia dan yang terhormat kepada panitia penyelenggara dakwah. Malam nyoe geutanyoe mi taperingati hari ataupun kelahiran Nabi Muhammad. Peue hikmah tapeugét maulid? Nyoe payah teupeue. Reuôh reuáh habéh hareuta. Reuôh reuáh habéh teunaga. Tôb keudè-keudè geutanyoe, leubeh-leubeh geutanyoe nyang na i Pidie, Pidie Jaya nyoe. Idéh bak lôn ka ipalan keudè di Aceh Utara padub boh. Maaf, kami tutup 1 minggu, maulid di kampung. Ituléh ubit raya inan. Tateupeue nyoe meunyoe i Pidie, Teungku, woe keusatuan mantong kong untuk peugét maulid Nabi. Na keudè beusoe bak kamoe idéh, lam sithon teutab tôb maulid di gobnyan 3 minggu untuk woe gampông peugét maulid. Keubah buet-buet, keubah hareuta-hareuta, keubah keureuja-keureuja. Tanyoe jak keureuja padub uroe padub malam. Ya, keureutah-keureutah layang, nyoe putra nyoe pat kali peugét dumpeue segala macam cukup lagak. Nyoe buet geutanyoe aneuk muda. Peureulée beutateupeue, peue hikmah di balik daripada rahasia peugét dakwah. Nyoe peureulée tateupeue. Rahasia di balik nyoe adalah na tapeugét maulid Nabi. Wa yajibu an ya'rifa nasabahun Nabi. Wajéb bagi geutanyoe mi nyang bahwa untuk takeunal silsilah Nabi min jihatil abi wa ummi, geupeugah lam kitab. Daripada pihak ayah Nabi dan pihak mak Nabi. Nyoe keuwajiban geutanyoe untuk takeutahui. Maka rahasia di balik peugét dakwah taundang teungku. Watée taundang teungku geupeugah silsilah Nabi. Watée geupeugah silsilah Nabi lé gurée nyang na di ateueh podium nyoe, soe mantong nyang taundang, gugur fardhu ain han geutuntut di Allah Taala singoh. Nyoe dit mulia. Neujak peulewat fardhu ain gob, iron panitia, iron ureuëng gampông keunoe bandum, neuundang gurée. Karena wajéb teupeue silsilah Nabi Muhammad. Nabi Muhammad aneuk Abdullah, Abdullah aneuk Abdul Muttalib, Abdul Muttalib aneuk Hasyim, Hasyim aneuk Abdul Manaf, Abdul Manaf aneuk Qusai, Qusai aneuk Kilab, Kilab aneuk Murrah, Murrah aneuk Ka'ab, Ka'ab aneuk Lu'ai, Lu'ai aneuk Ghalib, Ghalib aneuk Fihir, Fihir aneuk Malik, Malik aneuk Nadhir, Nadhir aneuk Kinanah, Kinanah aneuk Khuzaimah, Khuzaimah aneuk Mudrikah, Mudrikah aneuk Ilyas, Ilyas aneuk Mudhar, Mudhar aneuk Nizar, Nizar aneuk Ma'ad, Ma'ad aneuk Adnani, Adnani aneuk Udud, Udud aneuk Muqawwim, Muqawwim aneuk Tairah, Tairah aneuk Ya'rub, Ya'rub aneuk Yasjub, Yasjub aneuk Nabit, Nabit aneuk Ismail, Ismail aneuk Nabi Allah Ibrahim. Keudeh meusambong. Bak nek geutanyoe Nabi Allah Ibrahim. Nabi Allah Ibrahim aduen meutuwah na dua boh istri neuh. Yang pertama bernama Siti Sarah, yang kedua Siti Hajar. Yang pertama neumeukawen ngon Siti Sarah mi. Maka jalur dari Nabi Allah Ibrahim bak Ismail, hana nabi meusidroe bak watée nyan paseue keucuali Nabi Muhammad. Rot jalur toh cit lô nabi dum, rot jalur Siti Sarah. Karena na dua istri Nabi Ibrahim. Yang pertama Siti Sarah. Umu Nabi Allah Ibrahim 120 thon bak watée nyan mi. Umu Siti Sarah bak watée nyan 80 thon. Ka iponis oleh kedoktoran yang bahwa kalian tidak bisa melahirkan bayi seorang pun. Doktor ka iangkat tangan bak watée nyan. Han lahé, mandul adak bahasa geutanyoe. Watée neujak bak saboh uroe teungku neulewati bak saboh teumpat. Hinan na raja nyang zalem. Apabila bak watée nyan irumpok ureuëng inong teungku, icok lé raja ipeurkosa teungku. Maka deungon syarat, barô han icok lé raja nyan peugah saudara bak watée nyan. Peugah saudara, meunyoe tapeugah peurumoh, raja bak watée nyan teungku, peurumoh gob galak ai. Nyan neukalon raja jameun. Meunyoe peurumoh gob galak ai, meunyoe peurumoh droe ai, ka meutungki ai rumoh hana ipakoe. Nyan raja limpap nyan. Lawét nyoe na aneuk keumuen sidroe sapat teungku, sika keureuléng peurumoh gob asai gleh bacut. Ji ureuëng inong geutanyoe beubaik tanyong. Leupah lakoe jak mita raseuki u Medan, u Jakarta. Ikeudeh ijak u Malaysia. Ilakoe keureuja bangunan ideh teungku, itot droe ngon mata uroe 30 lantai ideh. Watée iteuku iadok seumén teungku. Ék watée itoh teungku itot lé uroe, itam siblah, ijo siblah. Ikirém péng keunoe u gampông, iron hana, na HP, gadoh kirém WA keunoe, gadoh kirém WA keudeh, meucewek keunoe, meucewek keudeh. "Halo Bang Junet, mari kita tet-tet." Ilakoe ideh teuset lidah hai bak imita péng. Nyoe hana hinoe keujadian. Hana nyang meungaku. Nyang meungaku insya Allah sidroe dua lhèe peuet limong blaih nam. Nah. Beumuphom tanyoe ureueng inong. Ka keu teungku. Rupa jih Nabi Allah Ibrahim bak watèe nyan neupike kiban cara takot icok peurumoh lôn Siti Sarah. Siti Sarah hana geubandeng lagak bak watèe nyan. Meugeupeugot teuk tong saboh. Geupeugöt peuti, geupeuleueb Siti Sarah u dalam nyan. Geupeuduek ateueh unta, geubeudôh geubeurangkat. Keunong razia-razia bak jalan. Stop, itanyong, "Ibrahim, putra ilikot." Seuôt Nabi Allah Ibrahim, "Barang." Ijingok lé awaknyan, "Mèkmot," adak mèkmot pih barang. Isalop, "Ureueng," adak ureueng pih barang. "Soe nyoe?" "Syedara lôn," geukheun. Dak meukheun peurumoh ka icok. "Syedara lôn." Teuikheun syedara lôn, rupa jih teungku awak keunong razia bak jalan jak lapor bak bos. "Bos, bos, na ureueng lam tong." "Lam tong toh?" "Lam peuti pasoe." "Man soe?" "Kon istri," peugah syedara. "Ureueng lagak." "Kuet, kuet barang. Meunyoe lagak adak kon peurumoh pih cok," ikheun. Icok iba teuk lé raja. Ipeuleueb teuk u dalam ceuntra, saboh ceuntra. Nabi Allah Ibrahim dipisah dari jiôh. Deungon izin Allah hana meuhijab, deuh geukalon kiban keulakuan raja inak peubuet ngon Siti Sarah, deuh geukalon hinoe lé Nabi Allah Ibrahim sambari gobnyan geumeudoa teungku. Watèe raja ineuk jak ineuk mat Siti Sarah, rab ineuk mat, teuglong jaroe. Kurang mat Siti Sarah. Rab teuglong. Ineuk mat rot noe mi, teuglong jaroe. Ineuk jak ngon aki, stroke. Igrak siblah teuk, stres. Ikheun lé raja, "Aduh!" Kheun Siti Sarah, "Pakon?" "Oh, aja lé buah apa?" "Sarah, kameulakèe bak Tuhan ka. Tolong minta kepada Tuhanmu, Sarah, supaya disembuhkan saya. Saya tidak mengganggukan dirimu lagi." Oh, meunan, geumeudoa Siti Sarah bak Allah Taala. Ban geumeudoa, meugrak lom, lumpuh puléh, stroke gadôh. Ikalon lé raja, "Kuramat ureueng inong nyoe." Nyan neukalon karamah that neuh, nyang keujeuet droeneuh mi kan? Halo, keunoe ngieng beugöt, droeneuh kuramat i rumoh. Kuramat. Nyang na lakoe neubrok-brok akai kan? Kuramat, han jeuet geugrak droe geuh, han patéh. Ci neuuji sigoe nyang brok-brok akai, neuboh ju racôn tikoh lam bu meudit noe. Watèe geupajoh, ah, meunoe teuglong. Nyang yo teuh payah tok-tok miet i meulasah, innalillah, ha udeb lé ngon doa teuh, nyan nyang yo teuh. Dak meujeuet tauji studi bandeng sigoe-goe, lakoe nyang brat-brat meunan tapeugah ngat karawat keu sigoe-goe, ngat lagèe tuleueng layang gohlom beureuhenti meunoe. Nyan teungku. Rupa jih raja meunyeusal, meunyeusal. Watèe ka raja meurasa meunyeusal bak watèe nyan, ikheun, "Sarah, lôn bi hadiah keupada gata, nyoe pat sidroe peurempuan untuk khadam gata." Nyoe keuh Siti Hajar nyang ijok. Hadiah untuk Siti Sarah. Nabi Allah Ibrahim rupanya bak watèe nyan ka na hadiah saboh, geujak ngon Siti Sarah. Sudah dapat satu lagi mereka. Ka na dua droe likot keuceudeuet, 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 adak basa geutanyoe geujak. Seukian lama Nabi Allah Ibrahim geumeudoa, "Rabbi habli minas salihin." Ya Allah, neubi aneuk keu lôn sidroe, aneuk nyang tabah, nyang saleh di ateueh rhueng donya, nyang jeuet keu payong tukang peulindong lôn dalam blang padang mahsyar. Teunyata hana treb keumudian watèe lheueh geuwoe nyan, geukheun lé Siti Sarah, "Ibrahim, suami lôn, lôn hana peue neupreh, hanjeuet lé meungandong Ibrahim. Wahai suami lôn, hana peue lé neudambakan seorang bayi. Keudoktoran ka ivonis nyang bahwa lôn hanjeuet meulahirkan. Jinoe nyoe pat Siti Hajar neujimak lé droeneuh, lôn jok keu droeneuh, jadikan sebagai istrimu juga. Siapa tahu eunteuk bak Siti Hajar lahé bayi hinoe." Oh, ga, geukheun lé Nabi Allah Ibrahim. Geujimaklah Nabi Allah Ibrahim alaihissalam, singkat cerita, mumè Siti Hajar. Watèe mumè Siti Hajar 9 buleuen 10 uroe aduen seukalian, lahé lah nyang keuh Nabi Ismail. Rupa jih 13 thon lheueh lahé Nabi Allah Ismail, Allah Taala geutueng doa Nabi Allah Ibrahim saboh teuk. Pakon? Kareuna Siti Sarah tabah. Tabah, geupeukawen Nabi Allah Ibrahim geubri idhin deungon ureuëng inong laén. Maka Allah Taala geupeutreun bantuan. Siti Sarah pun mengandung. Namun sigohlom mengandung Siti Sarah kepada Nabi Ishak alaihi salam, Siti Sarah cemburu. Droeneuh, kana sinyak, bak ti Hajar sabe neuwoe keudeh neujak cukéh-cukéh. Lôn cukéh mak, lôn cukéh aneuk, lôn cukéh aneuk, lôn cukéh mak. Lôn cemburu ku, neujak boh keudeh awaknyan bék lé hinoe. Nyan geutreun peurintah Allah mi. Meupisah Siti Hajar deungon Nabi Allah Ismail keudeh bak aki bukét Safa dan Marwah, keudeh geupeuduek. Maka lheueh nyan hana treb keumudian, hamillah Siti Sarah pula deungon idhin Allah Taala melahirkan Nabi Ishak. Lheueh melahirkan Nabi Ishak, melahirkan Nabi Yakub dari jalur nyan. Nabi Yakub na aneuk nyang paleng ganteng saboh nyang bernama Nabi Yusuf. Nabi Yusuf na saudara nyang bernama Imran. Dari arah Nabi Imran itreun melahirkan dua droe nabi. Nyang pertama Nabi Musa, nyang kedua Nabi Harun. Dari arah Nabi Harun itreun dua droe nabi u miyueb nyan, Nabi Ilyas dan Nabi Ilyasa. Nabi Yusuf na saudara lom nyang namanya Bunyamin. Dari Bunyamin na saudara sidroe nyang jeuet keu nabi, Nabi Yunus alaihi salam. Nabi Yusuf na saudara goh lom nyang disebut dengan Yahuza ataupun Yahuda, nyang jeuet keu aneuk cucoe daripada Yahudi. Dari arah nyan teungku na nyang jeuet keu nabi, Nabi Daud. Imiyueb daripada nyan na Nabi Sulaiman. Imiyueb daripada nyan teungku na Nabi Zakaria. Imiyueb Zakaria na Nabi Yahya. Saudara Zakaria na peurumoh geuh. Peurumoh saudara Zakaria bernama Hannah. Dari saudara inong, na aneuk inong saboh bernama Siti Maryam. Siti Maryam na aneuk geuh saboh bernama Nabi Allah Isa alaihi salam. Puntông keuturonan dari Siti Sarah sampoe troh bak Nabi Isa. Keuturonan dari Nabi Allah Ibrahim, Siti Hajar, Ismail, troh bak Nabi Muhammad. Na mulia peugöt dakwah, peugöt maulid mi. Mulia that-that. Reuôh gata hai aduen meutuwah, hai panitia, hai aneuk muda gampông nyoe, akan geubayeue lé Allah Subhanahu wa Taala singoh ka tapeugöt acara lagée nyoe, tapeuglah fardhu ain ureuëng gampông teuh. Saboh. Nyang keudua, peue hikmah tapeugöt dakwah? Lam kitab geupeugah na saboh riwayat, wa qalal Mubasysyiru At-Tarazi rahimahullahu taala, bi dzikri maulidin nabi asbaha wajiban asasiyan li muwajahatid darrati fi hadzihil ayyam, meutuléh. Meunyoe meunurot peundapat Syekh Mubasysyir At-Tarazi rahimahullahu taala lam kitab, hai mi meutuwah, hai aduen nyang teuhoreumat, peugöt maulid Nabi, peugöt dakwah lagée nyoe, peugöt panggong lagée nyoe, asbaha wajiban asasiyan, wajéb seucara meundasar geupeugah. Pakon, keupeue geupeuwajéb peugöt panggong ureuëng Islam nyang lagée nyoe rupa? Bék manfaatkan panggong nyoe lé kafé-kafé, panco generasi. Li muwajahatid darrati fi hadzihil ayyam, untuk menandingi hari-hari besar kafir nyang teungoh marak, teungoh viral akhé-akhé donya. Meunyoe meunan, peugöt podium nyoe untuk tapeutandeng panggong keyboard gob, bék peugöt lé band di Aceh. Kun jangak keunoe, roh droe droe tép-tép layu sigoe-goe bak TikTok. Nyang neukalon baroesa kureueng panggong bacut teungku, kai blang padang, keu kai peugöt konser teungku lah. 1 Muharram nyang ka lheueh teungku di Aceh Timong, ramé-ramé datang ureuëng. Maka nyoe keu nyoe, seucara meundasar meunyoe meunurot kheun Syekh At-Tarazi rahimahullahu taala, wajiban asasiyan, wajéb peugöt panggong lagée nyoe. Keupeue? Li muwajahatid darrati fi hadzihil ayyam, tapeutandeng ngon panggong gob. Ma baroesa neueu teungku watée ipeubuet lé awak nyoe teungku i blang padang. Arahan daripada MPU hana ipatéh, lém Faisal itantang. Karena seuruan nyang jeuet geupeugöt lé ulama Aceh. Nyang beurhak nyang meuyum stempel gubernur, bupati nyang meuyum stempel, camat, ipat geuh meuyum stempel camat. Óh lheueh nyan geuchik keu ukeue lam gampông, meuyum stempel geuchik, maka geuchik jeuet geupeugöt aturan singoh. Walau seucara hana teumbôh seucara lisan boleh-boleh saja, hana peue-peue, tapi komunikasi ngon Pak Camat ilée, nyan meunan Pak Camat. Meunan komunikasi, bék enteuk lheueh neupeubuet, watée drop neupeugah camat yue, geujak drop camat, geupeugah camat, geupeuneuk yue, hana yue ikée, awaknyan peubuet keudroe keuh. Ya, komunikasi. Watée ka takomunikasi, geutanyoe hinoe tuha peuet, tuha lapan geuchik dalam gampông, ka na idhin camat. Dak teukeudi drop singoh, insya Allah ka sama-sama lam peunjara. Nyan meunan Pak Camat. Uroe inspektorat sidroe teuk, ka leungkap u dalam. Lé nyan gunci ju pintoe nuraka, hana tamong-tamong, nyoe tawak lôn. Mi dan ayah sekalian yang mulia dan yang terhormat, ka peugöt panggong nyang lagèe nyoe rupa? Meuhai peugöt panggong kok. MPU, peungot nyang ka lheueh teungku i Banda Aceh. Seulawat ipeugah haba nyan. Nyoe yo lôn teungoh hinoe teungku, di barôh cot nyoe singoh ipeungot teungku imum. Lheueh pesta lagèe daerah Langsa Kuala Simpang na peuduek keyboard i gob malam. Nyoe ka na ipeugöt bak geutanyoe di Aceh, ka na iduek sapat. Cuman cara sagai lagèe laén ipeugöt. Nyoe cukôp jiôh ipeugöt boh, ipeuduek boh u gob. Nyoe tina reuncana cok pulang. Aji ju keudeh ilèe. Ipeugöt panggong lagèe nyoe rupa. Peutandeng ngon panggong tanyoe, bila peureulèe bèk piôh-piôh dakwah. Hai muti bèk lôn dakwah sampai beungoh maté kulah. Malam teungoh peugöt lom, meusapat lom ureueng keunoe. Taundang lom gurèe, geubi lom ileumèe pada geutanyoe. Malam lusa peugöt lom. Meusti teukeudi na gampông na pesta. Ineuk peugah malam teungoh tapeugöt lagu-lagu simalam. Taundang artis-artis Aceh peugah meusimalam. Hana watèe kamoe na dakwah meulasah tapeugah. Meunyo hana tapeugöt lé geutanyoe, ipeugöt lé gob. Ibeudôh keupala lorong, ijak bak teungku imum. Teungku imum, ilôn uroe minggu nyoe kon teungku imum, nak peukawen aneuk dara. Nyoe keu teungku imum. Cuman malam jih teungku imum na acara lôn peugöt BO, lôn peugöt panggong. Putra acara geutanyoe teungku imum. Hai acara seulawatan-seulawatan. Oh, jeuet meunyo seulaweuet-seulaweuet hana peue-peue. Padahai kon seulawatan. Biduan Kuala Simpang Medan ipat bak hotel ka ipeuéh peuet droe. Ineuk peucèn ateueh panggong. Keu teungku imum, oh jeuet, meunyo seulawat-seulawatan jeuet, kayue kheun bui meudalae bacut eunteuk, göt iseuôt. Teungku imum, peungot, meu MPU baroesa, peungot i Banda. Ulam teungku imum, meuyak kek dan. Ipeungot. Keu teungku imum, oh göt, meunyo lagèe nyan hana peue-peue, hana meulanggar. Beudôh teungku imum geuwoe u rumoh, seupôt iwoe peurumoh teungku imum. Hai yah, hai yah, hai. Kudeungoe informasi droen ka neubi idin lagoe ipeuduek konser sagoe jih band, keyboard nyan poh nan teupeu. Deh teungku imum, putra keyboard nyan. Keyboard, awak sôk luweue-luweue keutat nyan ka jiundang ipak ikot keutat i luweue, imeugeuntot han jeuet itoh inoe nyang ban keutat i luweue nan teupeu droen. Pane nyoe seulawatan ipeugah, kon seulawatan ayah hana patéh. Geukheun lé teungku imum man kiban cara tatham. Tatham han jeuet lé meunyo ka lheueh tabi idin. Itot rumoh teunteuk hana ho tawoe tanyoe. Poh hana turi awak nyoe inan gampông nyoe. Ikheun lé awak nyoe, "Oh, teuma kiban?" Kon meunan, na cara saboh. Cara jih telepon geuchik, telepon tuha peuet. Cara jih telepon keutua peumuda. Tajaga eunteuk malam taduek di sampéng panggong, bèk ikheun lagu-lagu bakhé. Dina ék tajaga i tanyoe. Poh 10 ka teungoh teungku imum. Awaknyan imeulayi lén peulangi eunteuk poh 3 malam. Hideh balap lipéh eunteuk watèe sawer-sawer. Pane ék tajaga? Kusapat ureueng-ureueng tuha blah deh tujoh droe, blah noe tujoh droe. Ureueng tuha umong 100 watèe ka. 101, 102, sabé sampai teungku 115, tameurumpok ngon tanyoe tanyong, "Abu, padub ka umong noe?" "Au toh lé, cucoe umong lôn, pokok jih ngon meulasah tuha lôn." Ka peureté DPO malaikat Izrail teungoh geuseutôt-seutôt hana geuteuho, ka geuamusom bak band gobnyan. Nyan pi gobnyan iba cucoe geuh. Kaba lôn sigoe kudeungoe informasi di na keyboard. Ho kuba bu, kaba ku. Ngak kungieng kadang hana trép lé umong ku. Takot maté-maté ku meutanyong malaikat utoh jaweueb singoh. Bak geutanyong man rabbuka, geutakot geutanyong eunteuk wa ma bantuka. Hana utoh jaweueb. Ya intat cucoe geuh. Hana ya tung-tung gohlom abéh acara. Adak meutaplè ie inan sira geuduek ka timoh gari. Watèe ék biduan teungku anggôt keutat pakaian teungku. Ka ineuk meulagu watèe ikalon na teungku imum. Ikalon blah deh na geuchik, na tuha peuet, na ureueng tuha meugaréh. Carông awaknyan teungku awak meulôb nyan. Haba ipeugah idin seulawatan awai. Ikheun lagu nyang meusyariat Islam bacut ilèe. Haba mantong teungku imum ngon pak geuchik. Pesona jilbabmu. Haba mantong pak geuchik. Anggun di wajahmu, setiap kulihat bertambah ayu. Geumbiar jilbabmu meredam nafsu, busanamu menyejukkan kalbu. Keu Teungku Imum, gét lagée ben nyan. Peue cit geupeugah Teungku Sofyan hana gét, lempap gobnyan. Ka geuteunak keu Teungku Imum. Rupa jih bak watée nyan geukheun Teungku Imum, rupa jih gét ilôn kuat woe, singoh suboh bak kudong imum ilôn seumeujid. Awak kah ka leumbot lé ija krong hana teusuet ka sabab kajok seumeujid. Kajaga geuchik beuh tuha lapeuet bèk ikheun lagu bakhe, gét geuseuôt lé ureueng nyan. Beudôh woe Teungku Imum, jeuem ka poh 11. Teuingieng Teungku Imum hana lé, ureueng tuha gohlom geuwoe. Ikheun lagu si ureueng tuha ilée saboh mangat geuwoe. Bila Izrail datang memanggil, jasad terbujur di pembaringan. Ureueng tuha geucukéh ngon geuh, Izrail jak tawoe. Beudôh woe ureueng tuha. Teungku Imum ka geuwoe, ureueng tuha ka woe. Tinggai Pak Geuchik inan ngon tuha peuet, tuha lapan teuh inan keutua peumuda. Jeuem ka poh 12. Teukalon hana lé ureueng tuha, hana lé sapeue, oh, hana lé ureueng nyan. Lagu ka ipeuék bacut Teungku. Jeuem ka poh 12. Geuchik mantong tinggai, tuha peuet mantong tinggai, Teungku Imum ureueng tuha ka geujak woe, ipeuék lagu bacut. Bila muda-mudi dimabuk cinta, di tempat yang sepi duduk berdua. Nyang ka meudisko bacut musik. Ikheun lé Pak Geuchik, "Kèe kok woe mé ka meunan-meunan, kuat olah atai rumoh mantong peubuet hinoe." Beudôh woe, Geuchik ka geuwoe, Teungku Imum ka geuwoe. Ureueng tuha hana lé, jeuem ka poh 1, lagu ka panas. Belah duren di tengah malam, paling enak dengan kekasih. Dibelah bang, dibelah, aduh bang, enak dibelah. Jangan lupa ditutup pintu, nanti ada orang yang tahu. Jangan lupa ditutup pintu. Ilôn putu, iplah boh drin sampéng tiang listrik, hana tôp pintu. Ikheun lé tuha peuet, "Ikèe mé ka meu'en plah-plah, kuat plah atai rumoh mantong," ikheun, geuwoe tuha peuet. Jeuem ka poh 2 Teungku. Ka poh 2 ka hana lé Teungku. Nyan lagu ka panas, ujeuen ka itreun rintik-rintik. Aneuk muda Teungku ka ipeusapat péng 50 ribèe sapoh untuk tamah watèe dari poh 2 keu poh 5, sambong biduan. Ujeuen ka itôh, ureueng ka abéh sijuek, lagu keunong lagu malaria. Ho, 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 ho. Ho, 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 ho. Basah, basah, basah. Boh ci neupike lé mi, basah, basah, basah. Pike lé mi, basah, basah, basah. Pike lé mi, basah, basah, basah. Arti basah. Awak buluk-buluk tinggai. Ék geujaga Teungku Imum sampai beungoh. Han. Sampai beungoh. Han. Nyang sampai beungoh. Han. Nyang sampai beungoh. Han. Nyang sampai beungoh. Han. Nyang keusun, sun bacut, nyang meukeusut karab hasé jipreh-preh teungku teungeut, nyang ubit-ubit jineuk peukafé. Bacut-bacut imeulôp igoe. Maka, wa qalal Mubasysyiru At-Tarazi rahimahullahu ta'ala, bi dzikri maulidin Nabi syarifi asbaha wajiban asasiyan. Keupeue? Li muwajahati dharrati fi hadzihil ayyam. Peugöt panggong nyoe keuwajiban meunurot Syekh Al-Mubasysyir untuk tapeutandeng panggong-panggong keujahatan nyang teungoh viral sampoe kiamat donya. Ka dua boh poin dakwah hana le-le malam nyoe, saboh teuk ka abéh. Nyang keulhèe, ngon wab tapeugöt dakwah nyoe mi. Ya, beujeuet tacok contoh suri teuladan keuhidupan daripada Rasulullah. Nyan nyang paleng peunteng. Dakwah tiep thon teungku, na tapakai akhlak Nabi peue hana. Dakwah hana pré watèe uroe nyoe, le bak meulasah, na bak lorong, na bak dayah, na bak balè. Saboh gampông bila tajumlah, na dakwah teungku meusiploh, 20, 30 goe dum teungku kadang-kadang. Cukôp tinggi dakwah, tapi ureueng ho trép meutamah le dakwah mantong kureueng perubahan. Man peue tapiôh dakwah teungku, meudum na dakwah lagèe nyoe hana tapiôh dakwah teungku, meumeulasah ipeugala lé awak nyoe. Dakwah jalan terus nyang namun geutanyoe tacok iktibar bak Rasulullah, minimal paleng kureueng ngon tapeugöt dakwah. Tingkat hana mubah nan meulasah lé ka jeuet. Nan meulasah mi, hai mi keunoe neu-eu, hana trép lé dakwah. Nan meulasah dua goe ka meuubah mi. Di Aceh, thon 70 keu 80. Nyan nan meulasah meutuléh MLS, meulasah barôh cot. Hana peudeh. Neutanyong bak ureuëng awai nyang ka meuninggai, nyang hana lé udeb meusidroe. Thon 80 hana cocok MLS. Gasa that. Ibalek MNS, meunasah. Dari MLS jeuet keu MNS. Kutakot ukeue singoh meunyoe ubena generasi uroe nyoe hana tapeugét-peugét dakwah, hana tajok awaknyan bak peundidikan. Laloe tanyoe ngon tapeugét meulasah tarelip cukup lagak-lagak. Laloe geutanyoe ngon tapeugét masjid nyang cukup hayeue-hayeue miliaran. Tapi tuwoe geutanyoe ngon tapeugét asoe peumakmu meulasah singoh kureueng tapakoe bak dayah ngon bak balée peungajian. Soe nyang akan peuramé meulasah singoh? Meulasah ubena ka jeuet nyoe. Meunurot kukalon piôh sang meusaboh sah tan peunoh mugreb. Lôn lam ubeue leumo ureuëng daripada hinoe. Bak hi. Bék ka that-that na peugah haba teungku, han teumé woe. Keujeuet han teumé woe, moto iho kuculok u lampôh walét. Peunoh minyeuk kuboh, keudeh keue kuyue peudong. Kon teungku, hai bi seudeukah eunteuk, ka geupike lôn kuat mita seudeukah kujak keunoe. Ilôn kuat peugah amar makruf nahi mungkar kujak keunoe, kon kuat mita seudeukah. Masalah seudeukah ilôn ka geubi-geubi, han geubi kupreh. Wéh tawoe ju man. Nyan, meunyoe meunan mi, nyan, beumubah leubeh-leubeh geutanyoe ureuëng agam. Nyoe pat meulasah nyang ka lheueh tapeugét, bék sampoe payah taubah lom sigoe teuk nan. Uroe nyoe di Aceh rab payah taubah nan meulasah watée tajak. Lôn ureuëng jak rata daerah teungku. Dari Kota Fajar kadang-kadang hideh teutôb keudeh u Aceh Teumieng kadang-kadang tajak. Lôn piôh watée seumayang leuhô bak meulasah gob, bak seumeujid gob, rab binéh jalan rata-rata. Ka 18 thon leubeh kureueng. Óh lheueh nyan tapiôh bak masjid, macam model takalon. Masjid cukup lagak-lagak, meurelit, dumpu segala macam. Ureuëng seumayang peuet droe. Até tameh-tameh dua. Na peuet geuh. Keupeue meulasah raya-raya, keupeue masjid hebat-hebat. Meunyoe generasi nyang duek-duek nyoe, nyang ubé-bé noe nyoe, tukang peuramé meulasah, peumakmu masjid singoh, hana tapakoe uroe nyoe bak dayah ngon bak balée peungajian. Ka kajak-kajak keudeh beuet, han kajak bék keuh. Keupeue meulasah tapeugét raya-raya? Ngai peugala lawak nyan ukeue. Generasi peugét, meulasah bangon. Generasi beuhayeue beuhandal. Tukang peutimang meulasah dan agama, tapeujaroe bansa, tapeujaroe neugara, tapeujaroe agama. Awaknyan peureulée peugét. Nyoe uroe nyoe teukalon meulasah di tajak mugreb teungku, sika payah tabalek nan sigoe teuk teungku. Bék lé MLS meulasah, bék lé MNS meunasah, peue cit taboh nan nyang cocok, meunan soh. Di tajak ka soh meulasah. Na teungku imum dua, geuh nan sabe tuha-tuha, geuh na lhée, geuh sira geujak, geutôb tungkat, ka cikok, geuh ka meunoe, gobnyan lagée udeueng panamé. Tanyoe aneuk muda na, azan han tatem, meulasah han tatem, peumakmu, peugét mulod mantong tanyoe bak nam peuntaku inan sangén. Nyoe lé peugét mulod, beuna jamaah, hana peukahi, turi kée awak kah du. Ideh bak rum rawa-rawa meusapat bandum keuh ideh ka tép-tép layeue apa hana kuteupeu. Terus, terus, bacut teuk, bacut teuk, i, i. Mak TikTok teungoh malam ideh gadoh ka peukaru inong lahé adum ideh. Bék lé nyoe beugok akai bacut, beungéh Nabi Muhammad lagée nyan akai teuh. Ka, meulasah peumakmu. Bék tajak u meulasah teungku, ureuëng tuha-tuha lhée ka geudong geukheun sabe ngon-ngon geuh. Nyoe lôn tukang azan, ilôn han sép lapah ka kamat ikah. Geusui gobnyan, jeuet lôn kamat azan laju. Lôn tukang dong imum, doa, droeneuh kheun laju. Beudôh sidroe ureuëng tuha, teunaga teungku han sép lé, umu ka 115 ka. Ka lheueh pengumuman sigoe rot meunyoe meuninggai, rupa jih maté suri udeb lom. Nyang keu nyan awak peuudeb agama ku keu pajan maju agama, meuninggai lah agama. Keupeue meulasah lagak-lagak that. Ka geumumat bak bintéh geumeusadeue meunoe geucok miet geuazan meunoe ka geudong lagée awak preh 300 poh 3 malam. Geuphéng ngat bék reubah, kuda-kuda geupasang. Teuga hai lé geuklik geujampu ngon irama mo. Allah, hayya 'alas salah, Allahu akbar, pom reubah geuh. Nyoe awak peutimang agama ukeue. Teuka reubah meuleuhab keudeh. Na aneuk gampông teungku, aneuk iwoe dayah meulhée droe, aneuk inong, aneuk jak seumayang mugreb u meulasah, ipike saban lagée dayah. Bai neuk tamong u meulasah, bai ngieng ureuëng azan ka reubah, kumbong jakrong iplueng iwoe. Ibalap. Troh rumoh geutanyong lé ayah, "Hai nyak, keupeue kawoe hana kaseumayang?" "Ayah, ureuëng azan ka meuninggai." Kon meuninggai nyan han, ilôn kutusoe nyan nyang adan nyan. Kutusoe, ureuëng wakaf tanoh keu meulasah nyan. Nan geuh Pak Wadadeh, lorong rumoh blah deh. Ureuëng nyan biasa, lheueh geuadan, pansan 10 minét lheueh nyan geubeudôh geukamat. Jak lom. Ibeudôh hana miet, ijak Teungku bak geupeugah lé ayah. Ban troh keudeh Teungku, geukheun lé ngon geuh, kok trek tumakninah geuh, hana ibeudôh-beudôh ngon tanyoe iadan. Hai, ka beudôh. Dan geupeubeudoh-beudôh geuh nyan geungieng jeuem u likot. Oh, po lôn, ka poh 8 ka insya goe. Geukheun lé ngon geuh, bèk lé ka azan ka insya. Geulantoe taseumayang mugreb tameuseulaweuet mantong geukheun. Hana lé pakat seumayang Teungku. Di malaikat ka geudong, "Ya Allah, tagulong malam nyoe keudeh pubèk." Hana hi lé donya. Geukheun lé ureuëng tuha nyoe, "Toh miet keunong ata meuseulaweuet geulantoe taseumayang." Hana lé pakat seumayang Teungku. Geucok miet gobnyan. Nyan Nabi, igob ya Nabi, gobnyan nyan Nabi. Nyan Nabi, salam alaika. Nyan Rasul, salam alaika. I sampéng meulasah, na aneuk miet Teungku karab teungeut di ngon adék i. Preuk teukeujot i. Iceukéh adék i. "Adék, tajak u meulasah ya, Rasulullah ka troh." Ibeudôh aneuk miet wéh teungeut idong hinoe, ingat irém. "Abu, pat Nabi?" "Hana." "Tanyoe neukheun nyan Nabi, pat Nabi?" Sumpom nyan lam kulah untuk peungeut-peungeut gob. Igeureutak lé aneuk miet. Geukheun lé ngon sidroe teuk, "Bangai meugom, nyan Nabi kheun, toh miet keunoe kumubuet lôn," geukheun. Geuilanyai gobnyan saboh pucôk teuk, "Muhammad, aneuk Rasulullah, Rasulullah, aneuk Muhammad." Meutuka-tuka meulahé. Maté agama lagée nyan. Pajan maju agama? Hai, nyang lagée model-model nyang jatuh bangun nyan, tapeugah ya umu 100 watée. Nyoe hana treb lé, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jamadi Awal, Jamadi Akhir, Rajab, Syakban. 4 buleuen singoh teuk, 5 buleuen teuk ka Ramadhan lom. Nyoe beujujur, taneuk ba agama meuseue. Malam puasa troh taraweh, taraweh bak tanyoe padub mi? Peuet lapan, peuet 20. 20. Peue beutôi nyang lapan, peue beutôi 20? Peue beutôi, meukaja tam saboh. Ah, beutôi nyang 20, nyang lapan pih beutôi, nyang salah nyang hana jak meusaboh. Ah, hai tingkat lapan ilée ka jeuet, ka han jeuet keu taraweh, jeuet keu sunat mutlak, ka meunan jih. Ah, cara ba agama kan beuleumbut siangén, bék gasa meunan. Ditanyong lé kafé, "Pak Ustaz, syarat masuk Islam apa? Syarat tamong Islam?" Tanyong ustaz beumuphom cara jaweueb, beuleumbut, mangat jadeh tamong Islam. Nggak ada apa-apa, cuman mengucap aja. Bék salah tanyong, "Pak Ustaz, saya mau masuk Islam. Syaratnya yang pertama apa?" Geuseuôt ju lé ustaz nyan, "Potong telur," geukheun. Maté mai hai tamong lam Islam koh boh phon. Beumuphom tanyong, bah meuwét-wét keudeh meulimong uroe lé hinan. Bék nyan laju tajak peugah, beuna trik udeb lam gampông. Pak Geuchik, soe-soe nyang meunang singoh, pasti wajéb na lawan nyan, bék na pike leumbut di droeneuh hinoe gampông. Meunang droeneuh, wajéb neuiktikeuet nyang bahwa lawan pasti na, man cara kusah bak droeneuh. Lawan nyan neubutang péng meu-300, beubék ék bayeue, nyan jeuet keu daking droeneuh singoh. Beumuphom cara jih. Bék lawan kreueh ngon kreueh, lôn. Iban kah na peureulée mutang péng. Padah neubi péng that 300. Ka tateupeue jih, teuh ék bayeue. Tatamah lé lom 100 teuk. Tatamah lé lom 100 teuk. Padub ka utang lôn? 1,5 juta. Nyoe beureukan ka ipeugah bak gob, hai. Geuchik nyan kon gée bui kheun. Beureukan, beureukan ikheun. Ban lheueh tabutang péng ikheun gob. Geuchik nyan kon hana béreh. Putra ka peugah, "Kutrom keubukah muka keuh." Nyan geuchik nyang mantap. Padahai utang lé lempap nyoe 1 juta ék bayeue. Beucarông akai tanyoe. Hai, watée tatheun bubée lam lueng han roh lé eungkôt ka carông, ka SS3 eungkôt, han ilôb lé lam bubée. Kiban sit cara, cok bubée bahu, han peue laén roh na aneuk sungét teunginggi bak jalan. Meunan di cara. Nyang keujih kamoe teungku lawét nyoe ka meubuhu bubée teungku. Meupeugét balée, meupeugét dayah, hai jak ureuëng. Tabahu kitab bak keudée kupi, deh takheun meudua boh baréh. Tajieb lé espresso, tapomp lé rukok. Bayeue teuka na awaknyan. Cara akhé donya jih. Nyan meunan ka. Meunyoe ureuëng nyoe nyang tayue baréh nyoe tayue dang imum. Han maju meulasah, beulagak that jeuet neupeugét meulasah, neupakée AC-AC, kaca-kaca, dumpu segala macam, neubi bu-bu gureng lom lheueh seumayang taraweh, hai jak teungku, beuneupatéh lôn. Bila ureuëng dong imum hana jeulaih. Ureuëng tuha bunoe, umu 115. Nyang reubah pansan bunoe, nyang meuseulaweuet nyan nabi, nyan bileue. Lheueh taraweh poh 4 beungoh, beujujur, neujak peue han? Han, nyang meulasah hana payah tanyong, hai jak cit. Teumasok nyang peugah nyoe hana reuncana jak. Hai tapeumalém-malém droe lheueh taraweh teungku. Imum odong-odong, tatatho, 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 tatatho. Poh 4 troh bak 20 rakaat. Hai jak ureuëng. Geubeudôh ureuëng tuha geukheun, jeuem ka poh 10 bék lé tapreh ureuëng, ampat kana limong teuh, nandang tabaca Fatihah meutamah limong teuh. Itu awai likot, meutamah limong, gadôh peuet tinggai sa. Beudôh ureuëng tuha geukheun, saf, teupat dan rapat. Geukheun lé ureuëng tuha. Bak punyueng awak likot, saf, beucikok dan beujareueng. Watée geusujud gobnyan, taplueng. Ureuëng tuha kheun, "Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rab." Ka bila pah. Jamaah likot idong lé aki ngon. Gatrét lom, kadang trok. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rab. Ka bila pah lom. Ikot nyan mantong hirab, awak nyoe ka beh plueng. Lheueh geusaleuem tan lé ureuëng kon meutamah. "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Oh, polong sidroe teuk tinggai awak nyoe hôi. Kaiwoe. Mana sudah pak ago? Icing klot. Naikah keujah na kawoe, lôn bileue hana soe geulôn tika. Bileue meudeh geuwoe cit, untông na honor geuh nyan 70 ribée. Dan meudeh amin-amin lheueh mazidah, amin lom keudroe, teuh likot meusidroe tan lé ureuëng. Pajan maju? Aci peulikak sigoe agama ngon seumaloe. Bék ngon huköm sabe-sabe bak agama, na istilah ngon seumaloe. Toh ngon seumaloe bak agama. Meulasah ubenoe, seumayang taraweh kon dit mi. Simalam seumayang taraweh 20 rakaat, tambah isya peuet 24, tambah witir lhée 27, 10 malam 270 rakaat, 30 malam 1000 rakaat seumayang. Meunyoe odong-odong tapeulikak nyang lagée bunoe lôn peugah nyan hana peue neuharapkan nyan peunoh ureuëng, sihan. Ureuëng tuha tukang azan, ureuëng gagap tukang kamat. Di teungoh jeuem lheueh, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an. Ijak lawat likot. Trom tiga. Mum lam kulah keudeh rhot. Uroe nyoe bak agama beutamodis bacut, beda ngon beurokon. Watée ijak u meulasah, watée itikui bak sajadah, kreueh that-that, nyan pih han ijak lé ureuëng. Bék tajak lé u meulasah, kreueh that musala, abéh dok-dok teuluka. Watée nyan ikab ijamok. Bék tajak lé u meulasah, le that jamok. Lheueh nyan hana hu lampu, hana hu lampu WC, dong dari jiôh, hana hu lampu WC nyoe, hana ka putôh. Peue buet gilée Teungku Imum, lampu WC teumé putôh. Ka meudaleh keu Teungku Imum. Padahai kon nyan, si aneuk muda baroe nyan, yak cu lampu nyan, iba bala putôh, isak keunan, icok bala gok, iba ho laén. Nyang meudaleh keu Teungku Imum. Baroe nyan hu gok, baroe nyan hu ka putôh. Nyoe ban-ban akai uroe nyoe. Aci sigoe aneuk muda ngon seumaloe. Nyang lagée nyang kheun seulaweuet bunoe, keu lagak that su kan. Ya, lagée nyang kheun seulaweuet bunoe. Nyan taundang bak geutanyoe. 30 malam tayue azan. Nyan ngon seumaloe ramé ureuëng. Cok mi azan malam pertama. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lagée nyan azan mi. Beudôh bulée teuh kan? Na bulée mantong awak nyoe. Hampui beudôh. Igah lom. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aneuk dara hana roh ijak. Lagak that awak azan aneuk muda. Ikheun bak ngon, yak tajak u meulasah yak. Cak eu soe azan. Pasti kok ganteng nyan, soe teupeu untuk jeuet keu jodoh geutanyoe. Nyan na ka ngon seumaloe peunoh aneuk muda tukang azan. Sira iplueng rot binéh nyoe idong bak binéh pageue, hôi ngon ni. Boiti, yak tajak. Nai Boiti lam kawan. Pinjam nan siat, jika ada nama yang sama, tempat yang sama, itu adalah fiktif belaka. Iya, tajak seumayang taraweh. Hai kujak, malam baroe poh 4 lheueh. Hai, malam baroe dong imum, odong-odong, nèk leman. Malam nyoe, 300 ngon hai ék meulet-let poh 3 malam, poh 9 ka lheueh, iya tajak. Hai kujak. Keujah hai kajak. Hai kujak. Rupa jih baiti, imeukat kueh berbuka puasa jih watèe seupôt. Timphan imeukat 20 boh, 19 tinggai. Pak ék dak seumayang taraweh. Nyan nyang saboh pih teungku kon lagot bak mat-mat igob rhot ka payah bayeue. Kajak ayu keudeh. Hai. Bagah lheueh malam nyoe peubuet keu poh 9 hina i rumoh ilèe, beda ngon malam baroe. Hai ku, wak nonton sinetron jameun keudroe ku. Tun sinetron Tujoh Serigala, lapan ngon droe ku. Ibeudôh ijak, sira ijak ipeugah bak ngon ni, meutarôh-tarôh soe ikah tukang azan, yak taglib yak. Aneuk dara teungku kok galak mi aneuk muda tukang azan. Nyang keunyan ba agama ngon seumaloe. Aneuk SMA, aneuk kuliah, nyang kon sunat, wajéb ijak u meulasah. Yak pukiek tabeng, meutarôh-tarôh soe ikah tukang azan, rab ipukiek tabeng. Yeh, abang Mukli. Cukôp galak ai abang Mukli azan. Nyan hai woe-woe, takot kirém saleuem mantong lheueh seumayang. Nyan aneuk dara, dua boh saf, lhèe boh saf, ka peunoh ngon seumaloe. Tinggai peunoh ngon kareuna Mungkar wa Nakir eunteuk meudua boh saf tu. Nyang ka DPO malaikat Izrail, ho keuneuk kong malaikat meuhana geujak keunan. Geuduek bak keudè kupi pih bèe api thon ju sila awak nyoe. Geuduek lam kawan ramé pih teungku bèe minyeuk kayèe putéh. Sigoe-goe geuboh minyeuk urot bèe keumuyan. Ka meuninggai ngon-ngon nyang sampéng. Iparoh tanyoe, "Peubuet neukeunong droe na buah bèe keumuyan maté gob-gob, nèk awèh keudeh kheun." Mai lôn ho sit kujak, dalam kubu keudeh neujak. Geujak u meulasah. Nyan, aneuk muda tukang azan, aneuk muda nyang dong imum, ikheun lé aneuk muda, "Saf, teupat, dan rapat. Seumayang malam nyoe, poh 9 kureueng 15, ka lheueh, beda ngon malam baroe." Jamaah, iculok jaroe. Yes! Malam baroe ureueng tuha kheun, "Saf, teupat, dan rapat." Itu jamaah likot, "Saf, beucikok dan beujareueng." Watèe sujud teungku imum, taplueng mandum. Beda teungku. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla saufa ta'lamun, tsumma kalla saufa ta'lamun. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin, latarawunnal jahima, tsumma latarawunnaha ainal yaqin, tsumma latus'alunna yauma idzin 'anin na'im. Allahu Akbar, sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Ka lheueh seumayang. Itanyong lé ngon kiban seumayang tarawih beuklam. Oh, cukup mantap, 20 rakaat, ikém sigoe meuteumé kheun Fatihah. Oh, pajan takheun teungku imum lagèe 300 lé. Keupeue tujuan geuh? Supaya ngon item jak ureueng lam malam singoh, mangat ramé ureueng bèk soh meulasah, geutu'oh pancing. Dibileue gohlom deuh geusaleuem teungku imum, ijih pingat bagah ka icok miet teungku. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Rab icok miet dibileue. Fadlan minallahi wa ma'ni. Kheun teungku imum, "Oi, kutampa klon tu, wa ni'mah," kheun. Ngat bagah. I jamaah teungku pih, i kalon ukeue teungku volume aneuk muda ubé raya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jamaah i likot, auto teungku iék keudroe volume. Sallallahu alaihi wasallam. Ingi bileue, hana peue geupancing. Allahumma salli ala sayyidina wa nabiyina wa habibina wa syafiina wa dzukrina wa maulana Muhammad. Ureueng tuha roh geubeudôh keudroe, geumita tamèh teungku. Sallallahu alaihi wasallam. Teungeut teurawéh. Geujak teungku ureueng tuha, geucukéh bak ulèe teungku imum. Oi, padub teuk teurawéh, pala ka patah bungong gob. Nyoe bèk neukoh eunteuk panitia beuh. Meuseu jih bèk neukoh bungong mantong göt, bèk tajam that utak neuh. Ya. Padub teuk teurawéh, 10 tamah 20 teuk, ka muda malam nyoe. Malam baroe pakat weuek. Malam nyoe pakat tamah, pakon mangat imum. Ya, malam baroe sira geutui seumayang. Soe imum malam nyoe? Nèk Cuib. Padub umong geuh, beureunyang ka lheueh meuninggai sigoe, rot icong jom sangkot icong u, hana jadèh. Man gobnyan imum malam nyoe. Oh, lapah oh punya, hana jeulaih. Lheueh poh 4. Padub seumayang man? Meunurot lôn malam nyoe, meunurot malém-malém lôn, taseumayang taraweh malam nyoe berhubung 4 teuh, sapo-sapo mantong 4 tatreun laju kheun. Hana peukat lé pabéh teungku. Hana peukat lé. Bileueng mantap. Awak azan beureh, imum beureh. Nyoe kan ureuëng tuha bileueng, "Fadlan minallahi wa ni'mah." Nek-nek mah teungku lam sagoe. Jamaah meuyakin tan lé na phala, keu na hana, keu hana. Ho yai plueng jamok, keu na iseutôt, iseutôt, iseutôt laju. "Wa maghfiratan wa rahmah." Ireugam jamok lam jaroe, seungab jamaah laén dicukéh ngon neh. Hoi, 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 malaria. Pajan maju agama? Han maju agama. Man teungku jeuet seumayang teungku tajam-tajam, beutartil jeuet seumayang. Walau tajam seumayang beutartil jeuet, beuna iéleumé jeuet, deungoe beugét. Ibadah nyoe han geutueng di Allah mi andai kata hana iéleumé, hana tajak beuet aduen meutuwah. La tashihul ibadatu illa bi ma'rifatil ma'bud. Han sah ibadat, han sah taseumayang, han sah tapuasa, andai kata iéleumé hana tamiliki lé geutanyoe. Rupanya semuanya akan menjadi mudah dan indah jika didasari oleh ilmu agama. Meunyoe meunan, nyang jeuet keu imum na iéleumé, nyang jeuet keu makmum na iéleumé. Dalam seumayang hana teujadi peulanggaran-peulanggaran. Teukeudi salah teungku imum bak geubaca Fatihah, bak geubaca ayat, makmum na iéleumé likot. Subhanallah, jeuet peuingat. Ureuëng inong watée salah teungku imum, jeuet geupeuingat, geuteupuk paha dua paleuet jaroe nyoe ngon likot, geuprok ka salah. Tanyoe dang likot imum, watée teungku imum ka keunong ék cicak, watée tasujut keudeh bak gaki, ban tangieng ék cicak, ka beutôi nyoe. Lagée donat, ka nyoe. Watée geuduek teungku imum takheun, "Subhanallah." Teungku imum geupike, Fatihah beutôi, ayat beutôi, rakaat paih, keu jeuet subhanallah ilée pap nyoe. Teungku imum hana muphom. Ikheun lom, "Subhanallah." Gita teungku imum, ka tamong kah, kuatret keh, ikheun. Hana muphom. Meunyoe teungku imum muphom, watée ipeuingat rakaat ka paih, Fatihah dumpeue jeulaih segala macam. Ipeuingat, pasti na najis nyoe bak bajée lôn ataupun bak aki lôn. Geuteubiet keudroe teungku imum. Beudôh tanyoe nyang muphom makmum likot. Maju satu langkah, ka han troh tajak keudeh. Minimal bék tari geutanyoe ngon imum. Gantoe imum. Jadi mudah. Leubeh-leubeh seumayang mi. Nyoe geutanyoe beuthat. Ha? Beuthat sibok, super sibok. Beuet beuna minimal paleng kureueng that-that 3 minggu sigoe mi. Nyoe kupeusan bak droeneuh nyang troh-troh keunoe malam nyoe. Meunyoe hana neubeuet, hana peue neudambakan. Alah, teungku, ilôn kujak u keudè, teungku, masalah seumayang kubloe tuntunan salat leungkap, apai-apai saboh rumoh inan keudroe ku. Tuntunan salat leungkap beutôi, tapi hinan beuna yakin tidak lengkap dalam tuntunan nyan, hana tanya jawab hinan. Teukeudi na tanya jawab hinan rukon. Seumayang meusyeuet 13, qauli, fi'li, qalbi, na ibagi. Suku cadang seumayang peue nyang tinggai ngon peue tagantoe, hana ipeugah. Maka iéleumé beuna dalam seumayang. Sabab lam seumayang na rukon mi 13 boh. Nyang peurtama qalbi, nyang keudua qauli, nyang keulhèe fi'li. Ilôn judul mantong. Eunteuk geupeupah lé walét eunteuk. Meunyoe hana beutôi, ilôn malam nyoe peugah haba keu kamus. Teukeudi salah, na ureuëng peupah. Ilôn eunteuk, pak woe. Lhèe geubagi rukon 13. Qauli, fi'li, qalbi. Qalbi adalah niat. Pat taniet dari seumayang. Allahu Akbar. Dalam seumayang na taniet. Watée na taniet nyan hinan beuna dalam goresan até geutanyoe. Kasad, ta'rad, ta'yin. Nyang toh kasad, tajak lôn seumayang. Nyang toh ta'rad, peureulée. Nyang toh ta'yin, peuteuntée watée seumayang. Meunyoe leuhô, leuhô. Meunyoe mugreb, mugreb. Meunyoe asa, asa. Meunyoe isya, isya. Saja lôn seumayang peureulée mugreb, goresan na dalam até lam takbir, nyan ka sah seumayang mi. Arti jih ka sah takbir. Ya, meunan, ka sah takbir, ka sah niat. Olehnya rukon qauli, rukon qauli limong. Nyang peurtama rukon qauli takbir, Allahu Akbar. Bunoe teungku, niet. Jih rukon qalbi, niat di dalam takbir. Nyoe teukeudi salah nyang rukon qauli, han jeuet bina ngon sujud sahwi, payah bina keulayi, maka peureulée beuna iéleumé. Meunyoe hana iéleumé, kiban cara tateupeue lé geutanyoe nyang ka salah tapeubuet nyan. Sayang, 50 thon taibadat. Sayang Abu, 50 thon taseumayang. Sayang adoe meutuwah, na tateukui tangah. Tapi uroe akhirat singoh kon tiket syeuruga bak jaroe, tiket neuraka geujok di Allah. Pakon? Ngon wab han tatem jak beuet. Jak beuet nyoe kon peurintah teungku. Jak beuet nyoe kon peurintah teungku. Jak beuet peurintah Allah lam Al-Qur'an. Ci teungku lab Qur'an teungku kalon. "Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun." Jak teumanyong lé gata, jika gata gohlom tateupeue, silakan jak tanyong bak ureuëng nyang muphom nyang ka teupeue. Peurintah jak beuet. Maka jak beuet tanyoe beuna beuet. Aneuëk beuna beuet, droeneuh mi beuna beuet, suami beuna beuet. Tanyoe-tanyoe suami meunyoe peureulée aneuëk nyang saleh, nyang agam, meunyoe peureulée nyang salihah, nyang inong, meunyoe peureulée peurumoh geutanyoe beutong aurat, beugét akai, peugét akai droe watée ilée, lheueh nyan barô peugét akai peurumoh. Lam Quran geupeugét droe watée ilée geupeugah, "Ya ayyuhalladzina amanu," wahai ureuëng-ureuëng nyang beriman, geupeugah inan, "jagalah dirimu dan ahlimu daripada api neraka. Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jaga droe ilée, lheueh nyan barô jaga awak nyoe. Nyi tanyoe meudroe hana paih, lé talét aneuëk miet tajak beuet, itanyoe talop lam keuleumbu, pajan malém aneuëk miet. Takheun, "Jak beuet." Ikheun lé aneuëk miet, "Idroe na yah, bèk lé tapeugah haba, kutampa kantô." Ikheun lé aneuëk miet, "Ma idroe hana jak beuet meusigoe, ilôn gak ngon Tuhan." Kajak aju keudeh, kupoh kantô kheun. Peungeut aneuëk miet peugah tanyoe gak ngon Tuhan. Peugah ngon ngon Tuhan. Mu camat hana geuturi gobnyan. Lé tanyoe na siat turi camat, meunyoe na geujak camat pai. Nyoe, beuna beuet. Peurumoh geutanyoe peureulée beutong aurat, tanyoe ureuëng agam, bèk sôk luweue puntông. Teuhah aurat, tanyoe ureuëng agam, bèk peuleumah pusat di luwa. Peureulée aneuëk geutanyoe beumalém, lam-lam ruweueng-ruweueng geutanyoe, jak beuet bak majelis taklim meusigoe dua, u meulasah ataupun masjid ataupun u dayah, pat nyang mungken. Pakon? Wujud daripada darah geutanyoe akan itreun keupada aneuëk geutanyoe. Sidroe ureuëng hana malém lôn peugah. Peurumoh geuh hana malém, gobnyan hana malém. Tapi gobnyan seb sayang geuh keu ureuëng malém, tinggai geuh sampéng dayah. Aneuëk dayah nyang hana-hana breueh keunan geuwoe geujak pajoh bu. Na aneuëk geuh dua boh mi, nyoe kisah nyata lôn peugah. Aneuëk inong geuh, aneuëk inong pih ngon tangoe nyan watée tangieng, ék tangieng tangoe ngon jih itam. Lakée meu'ah ureuëng itam, pinjan nam droe siat. Arti jih tan lagak meubacut pih sinong nyan. Watée idong dua, hi saboh itangen, saboh grek tulak tapé hi dua. Tapi kareuna gobnyan sayang that-that teungku, sayang geuh that-that keu ureuëng dayah, iwoe keunan jak pajoh bu dumpu segala macam. Akhirnya, sidroe ureuëng dayah geuwoe u rumoh nyan geumeukawen deungon aneuëk gobnyan. Seb malém ureuëng teungku. Akibat geusayang keu ureuëng jak beuet. Nyan neukalon, han malém droe teuh sayang keupada ureuëng na iéleumé. Han malém droe teuh sayang keupada aneuk miet jak beuet. Na aneuk miet jak beuet lam gampông tanyoe, na mudah raseuki tanyoe mi meurumpok rot binéh jalan. Hon ajak teungku, balek u dayah umi, empat aneuk meutuwah hana sapeue na laén bak umi, 20 ribée rupiah. Icok péng nyan troh keudeh mi teuk u dayah, ibloe Indomie saboh. Lheueh ibloe Indomie saboh, ipajoh ngon Indomie nyang droeneuh bloe. Na keukuatan nih, kareuna ka troe pruet, ibeudôh iék beuet. Dit na geubri pahala di Allah Taala keupada jih, dit nan keuh teurimong pahala lé droeneuh wujud akan mangalir. Pakon? Ngon wab teunaga jih miliki wasilah daripada beulanja droeneuh jok. Ci neupike sigoe. Meunyoe roh neujok breueh siarée keupada jih, itagun bu. Dua uroe kadang. Dua uroe nyan na ibaca Yasin peuet goe kadang ibaca teungku. Dua uroe nyan na iék beuet kadang, limong boh watée kadang. Dua uroe nyan na iseumayang kadang, 10 boh rakaat kadang. Ci neubayang sigoe pahala ngon bantuan teunaga nyang geujok di Allah lewat wasilah daripada raseuki droeneuh tukang jok. Apalagi keu aneuk droe teuh teungku. Keu aneuk droe teuh nyang i dayah. Halo mi, tanyoe na aneuk i dayah, tanyoe na aneuk i balée. Bék teulena donya-donya akhé lagée nyoe mi, seuhingga tacabot aneuk bak dayah uroe nyoe tajok sikula. Nyoe cukôp le ka uroe nyoe nyang teubiet dari dayah jak sikula. Kon hana beutôi sikula. Sikula peureulée, beuet peureulée. Nyang namun leubeh peureulée adalah beulewat fardhu ain. Sikula beutang beuna cit bék ipeungeut lé gob. Bék tanyai gob, satu tambah satu, minggu taseuôt. Sikula beuna, beuet pih beuna. Kadang aneuk geutanyoe singoh iék anggota-anggota dewan, iék bupati, iék gubernur, ites beuet, bék lagée ites baroe nyan. Ites baroe nyan sidroe na caleg lôn kalon ilôn bak koran teungku, keunong bak alif lam mim jih teungku. Alama ibaca. Alama ibaca. Tapaksa tayue kheun, ôn bayam roh lam Quran. Innahu ala sabuyu sayur ibaca. Man sayur keu ôn bayam. Peureulée beuna iéleumé nyan. Nyan, ikula beuna, beuet beuna. Maka donya tatuntut pi akhirat pi bék sampai tinggai. Pakon? Karena akhirat adalah seulama-lama. Donya adalah siat sagai dang taudeb. Nyoe ingat. Donya siat sagai dang taudeb. Akhirat seulama-lama. Udeb dalam donya beuna manfaat keu pangkai akhirat. Bék sampai udeb lam donya, óh lam donya mantong. Beuet hana, seumayang hana, dak seumayang peupleu-peupleu ju lagée tapeugah bunoe, hana meurunoe, hana sapeue pih, Fatihah hana béreh, takbiratul ihram hana meuri, sujud sahwi hana mupat, nyang teuhai ah keulakuan hana meuho, maka jak beuet. Meunyo hana beuet sapeue kon, beuneupatéh lôn singoh watée uroe akhirat amal ibadah droeneuh nyang hana beutôi geubungkôh lé Allah Taala, geujok bak malaikat, geuyue rhom bak muka. Maka rukon qauli na Fatihah, na takbiratul ihram, na tahiyat akhé, na seulaweuet saleuem peurtama, nyan rukon qauli. Nyan meunyo salah nyan batalat salatuhu, bateue ju seumayang. 50 thon jeuet taseumayang singoh tatuntut, "Ya Allah, seumayang lôn, ya Allah. Keupeue neujok tiket nuraka ilôn, ya Allah." Seumayang gata na tapeubuet, tapi han jeuet keu buet. Gata lôn kira keu ureuëng hana peubuet seumayang. Sidroe ureuëng hana seumayang saboh watée, 40 thon geuseksa di akhirat. Nyan, nyang keujeuet tanyoe nyang muda-muda, dum ék laloe mita raseuki, ingat keu Allah. Seumayang beuna. Tanyoe muda-muda, uroe nyoe darah mantong seugar, mantong seu-uem, ya sigoe-goe meuhom-hom teuh hana meujan-jan, brôk akai dikadang sigoe-goe, tapi bék terus-menerus berkekalan di dalam brôk akai. Ingatlah, geutanyoe akan maté tawoe bak Allah Taala. Persiapan geutanyoe teutalot lam kubu keudeh singoh beuna, nyoe beuna neuingat. Meurunoe mi, bék seumayang peupleu-peupleu. Fatihah, Fatihah dalam Fatihah na tasydid 14 boh. Nyan meunyoe saboh leubeh tasydid, saboh kureueng, bateue Fatihah. Teuh bateue Fatihah, batalat salatuhu, bateue seumayang. Óh lheueh nyan dalam Fatihah na huruf 156 boh huruf. Meunyoe hana iéleumé leubeh tabaca ataupun kureueng tabaca. Bateue Fatihah, teuh bateue Fatihah, batalat salatuhu, bateue seumayang. Cuma teungku ilôn teungku hom, luwak beuet na ilôn, jeuet lôn hana paki, jak beuet nyang wajéb, malém hana wajéb, ka malém malém mih, han malém han nih. Asai neujak neujak beuet mantong, ka glah keuwajéban. Beulewat fardhu ain, hana malém hana peue-peue. Nyoe meunyoe di noe taduek malam nyoe tanyoe malém mandum, meutapeudong teuk dayah mandum pane murit. Meupayah taproses teuk murit droe, hana teubiet-teubiet u keudè ngat ramé. Nyang keujeuet tanyoe, jak beuet nyang wajéb, malém hana wajéb. Óh lheueh nyan lam Fatihah na tujoh boh huruf nyang han jeuet peuroh. Nyang peurtama huruf sa lhée boh titik, han jeuet peuroh lam Fatihah. Teuk neuwoe neulab Quran neukalon ata lôn peugah. Nyan neueu peunteng iéleumé neueu, bék tapeujeuet-peujeuet. Sidroe lam kawan, ilôn teungku barosa ka lewat P3K, han teumé lé jak beuet. Ka lewat P3K, han teumé lé jak beuet. Ho nak jak ka lewat P3K, han teumé lé jak beuet, neulot lam nuraka. Jak beuet teutap, mita watée. Bék ka lewat, ka na keureuja, na keureuja, beudôh beurangkat, tuwoe teuh. Keu po nyang tukang bi, tatinggai gobnyan watée na nikmat. Bék meunan dalam udeb geutanyoe. Watée na nikmat, mensyukuri aju-aju. Mensyukuri nikmat. Rahmat geubi di Allah, tapakai rahmat Allah, jeuet keu nikmat, wajéb syukuri. Ujeuen rahmat Allah, ngon ié ujeuen nyan, "Wa yunazzilu minas sama'i ma'an liyutahhirakum bih." Ngon ié geupeutron nyan jeuet tameusuci lé geutanyoe, jeuet tatông ié seumayang, jeuet tamanoe junub, ka wajéb geutanyoe tabersyukur ateueh ié nyang geujok lé Allah. Mata uroe rahmat Allah. Watée ka tadée bajée geutanyoe, ka tadée padé, ka tapakai ata geubi di Allah, ka jeuet keu nikmat. Watée ka jeuet keu nikmat, wajéb syukuri. Meunyo hana tasyukuri, desya tasingoh. Setiap pemberian, angén geubi di Allah, Teungku. Nyan sebagai rahmat Allah. Watée ka leupie geutanyoe, Teungku, nyan ka jeuet keu nikmat. Meunyo meunan, ka wajéb syukuri. Meunyo meunan, angén bék tapeulheueh beurangkapat, bék taduek lam kawan lagée nyoe, tapeuduek aja angén tanyoe saboh teumpok. Tatrak geuntot, silakan mensyukuri. Bék meunan. Ya, nyan Fatihah. Ya, Fatihah beujeuet. Peubuet seulama mantong na keuseumpatan geubri lé Allah. Ka. Watée ka lheueh taseumayang, peue ka abéh tugaih? Gohlom. Peue teuma geuyue? Ahlikum nara. Droe teuh jaga peurumoh droe teuh. Peurumoh geutanyoe teungku seukalian, beuna ibadat, beuna itôb aurat. Cara ipeuseungkot, cara iseumeurah. Bék tapuwoe haleue, watée tapajoh eunteuk jeuet keu najis. Batat até, watée batat até, tanyoe nyang agam-agam, tapuwoe ata hareuem saban cit keupada aneuëk teuh. Péng meu'en chip, péng meu'en slot, tapuwoe keu aneuëk skater di rumoh ngat ipajoh, tapuwoe keu aneuëk Superwin mangat tumbon ni. Nyan watée rayeuk aneuëk Superwin, aneuëk skater nyan singoh, nyan tajak jok beuet ipoh teungku. Tajak jok beuet iphok lampu. Tajak jok beuet geuyue bot naleueng, ibot bak bungöng teungku. Ijak awai di aneuëk skater nyan. Idong rot binéh ngon, ibuliek geuntot, ipeucom bak gob, mangat reubah. Ah, peue meureubah aneuëk gob uroe Sabtu, uroe Minggu jaga ai. Wa fi azanihim waqra. Até awaknyan, punyueng awaknyan geusumpai deungon keubaikan, han malem, maka bék po-puwoe hareuta hareuem. Tanyoe peurumoh, watée suami geutanyoe ka le-le that ipuwoe péng, neutanyong, "Bang, pane péng, Bang?" Le that. Ata lôn keureuja, "Bang, biasa keureuja droeneuh, Bang, hana dit noe péng, Bang." Ilôn han ék ku, Bang. Ilôn bék neupuwoe keu lôn ata hareuem. Mak lôn, ayah lôn barô jih pahlawan teuhadab lôn. Meuteung bayeung geujak mita raseuki rata teumpat. Jidhôt lé gob hana geupakoe, nyang peunteng haleue. Walau hina dipandang oleh orang lain, teutapi geusaba geupuwoe keupada kamoe. 20 thon, Bang, umu lôn, neumeukawen ngon lôn droeneuh. Bék neubi ata hareuem keu lôn. Bék neubi ata hareuem keu lôn. Itanyoe peurumoh beumeunan, nyoe ladôm kan peurumoh itanyoe. Cot iku, teugak ekor, asai puwoe péng ramah laju. Haleue hareuem hana peureulée tawoe, hanjeuet, kareuna keuhidupan geutanyoe kon di donya mantong, geutanyoe pun akan tawoe bak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mi dan ayah sekalian yang mulia dan yang terhormat, barangkali jeuem pih ka itunyok poh 12 lewat 5 minét bagian barôh cot. Beurati ilôn pih keuneuk beurangkat u cot barôh. Jinoe sigohlom tabeuet punggong nyang 50 kilo sapo, jak tabeuet jaroe siat untuk tabaca doa.